Clip ta, clip ta. Beng ta. Thank you. Okay. Good morning to all. Pena, thun ku the. Sei last day, third day swmei first episode, 3-day seminar on Know Your Leaders twmei bang khou sei khammei tuang tingmik swna, leng nu twna sei aniu khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta rey riam khou thun ku the. Kaneimei khou aniu rui swkhang swbiu rapmei, aniu khang asei lat gay lu gaymei, namei tei runri gaymei, aniu tuang leaders nunc, aniu tuang chaengzaypouc nunc tuang lwn riak kalam dinclou khang rui twna, kaganv sinmei ranai tuang, kaikhunc tuang sinmei azuh nai bam kan sini, mi guay tei rey patlouna asei mi tuang mung khang rui twna guang tangclouna bammei aniu tuang resource person, kazanc Sakuang Wangsabi ganv khou, Sir Semlu Newmei, khatni Sir Henry Dangmei, kanei tini welcome sw e. Kumna welcome swmei le kazauhna, nangnei tei mi tuang stage khou hei guangna dungclou padiu khang zaenghuay e. Thank you. Kumna sei, ta kai numei hei. Tau aniu hu khou dungcna bammei aniu tuang resource person, Sir Semlu Newmei, kamei rui na aniu Zemei tuang leaders nunc, aniu tuang zat tuang leaders nunc guay tuang lam khou kamei rui salou puni. Kum kani thei kaneimei khou rui na aniu tuang Doctor Henry Dangmei, dental surgeon, kamei na dentist tuang lam khou kamei rui aniu khang kage naimei tei dinclou puni. Kum kani thei kathumhmei khou swna aniu swkhang swmei Pou Thony Kapmei, social activist, kamei rui na Zeliangrong Union khatni sport tuang lam khou kamei rui gangna dinclou puni, kamei tini gang tangna bam the. Kumna mi nunc guay ta thuanc ku the khatni nangniw gang tangloumei ta welcome sw e twmei hei kum kalui nin salou ni the. Kumna kathumhmei khou rui na sei mi tuang school ta zianna kadanloumei paan khou rui na puipu swmei khatni nampui nampu swmei, village authority nunc, khatni guangna bam gaymei, sakhwang swmei, kailuangmei, namnamei, pu nunc, pou nunc, pui nunc, khatni youth tuang khou naina bammei, chabuan nunc, leaders nunc, khatni society tuang student nunc, khatni guang tangna bam gaymei guay khou chunzaekmei, kum gay rari gaymei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Nangniw tuang kaganv sinmei rey palouna bammei khang tei thuanc ku the. Nangniw khang suaihiam gayna laatowmei sw kandiu tho na kumna ai ranv kum salou ni the. Kumna aniu kaganv ni kabu rap ta ka the, tei kamei theilayna aniu tuang duan hei kahowmei sw di khou, kahowmei khang ta thu aniu tuang chairman tei, sei tuang program zana aniu tuang chairman tei kaganv tiilou the. Kaganv gaymei tiilou dumei ta dai thuanc ku e. Kumna taw hei program guay hei zaeng nei thumh ta keimei tuang seminar hei sei thu luaimei tuang timei ni the. Heikummei zaeng khou rui na asei hei thau kummei tuang date 10 khou rui na ran tuang 11, asei 12 nganvmei nungc Ravguangc tu zauzian kari gayna ni changzaylou the. Mei mung hei gayna ni takei ra bammei, akhatni sei hei, takei twmei tuang duan guay hei, kai khou kairuang bai baina kina taw sang khou ta bam di he. Mei duru ta khou sei hei, luaimei ganv khou, mei tuang session luaina wrap up, closing luai damei ganv khou, u ta zaeng thu, Guru Zengam tuang, kazam ben, Kimkhwan ben lena, kumna khamhmei tuang lu saloumei tuang kamung ni nai. Mei guay tei ni taw kanu sang khou na tatna bam e. Mei guay sang khou tatna bammei guay, khatni mei khang arrangement tana bammei guay tei ni, changpui khou sei hei ban nai bam khwan sini, dura ni tei rui na, ban nai, tei zaeng khou ban nai bam khwan sini, mei guay hei kang tang ni the twna tatna bammei guay, changpui di guay khou ni, katuak katitmei kasaek gaymei nai rau makna, kaplam guay hei thuina tang hei ngam khou ni, guay na hei, program guay hei kahung ni khou, lam bam ta ravsuai ta suai rau khang, aram Lungsai Chingkauh tuang pastor tei makhatna ganv khou rumlou pu. The niw tuang zeng nei thumh tuang tangmei tuang seminar hei ni kahouh ta khang aniu guay gang bam the, mi zaeng khou rui aniu guay lana nam ana aniu guay tuang pang khou kage naimei tuang gay lat nimei tuang idea gaymei, ningting gaymei tilou khang na, program duan guay hei Poubauhmei Ravguangc khou sinloumei tuang taanv hei duina taanv khou mei guayna pi gum kailou tho. Thuanc ku ding e, thuanc ku piu ravraapmei aniu guay pupouc Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, Poubauhmei Ravguangc, sei ni nang zialou pang khou rui sei hei, seminar aniu guay khang kathumh tangmei tuang duan guay hei Poubauhmei Ravguangc ta kai ta puni the. Aniu guay kairuangmei, Zeliangrongmei tuang pupouc tuang chapriak guay aniu guay rungc bam e, kummei thaylou mak pi zaeng rui, mi kummei duan hei thay cham khang, kathay cham khang aniu guay gang bam ta the. Kage daimei duan guay hei Poubauhmei Ravguangc gang nimei ni azu chaeng khat khou ni tat bam the, kai thang ni bam nuh e. Mi tuang bam ni aniu guay khang padik bam the, kummei ki aniu guay rana tat kai khang ta bam sini, aniu guay gay khang rui ta tat kai nina bam sini, Poubauhmei Ravguangc nang tuang bumaengh le aniu guay pang khou gang kazauh ramei tei aniu guay khou sa swan kai ni hei, aniu guay khou ningting ganv nimei zaeng rui nang tuang tingkauh tuang ningting tiilou o. Sei chaengdui khou tatna bammei nunc khatni taanv sw taanv dinna sei hei siamruai chwna bammei nunc, sei mi tuang guang khou salou nimei nunc, kinglou nimei nunc kathuicna khou, Ravguangc aniu guay pang khou nang tuang bumaengh nthanmei rui na, how pat thay makmei tuang, khaloumei tuang bumaengh, nzianmei tuang bumaengh ta ramluai luna, mi tuang duan guay hei gayna tat kai pu khang pu nang ni kazauh lu o ta, sei mei guay na rui na Ravguangc ta chakhwang twna, pui gum kaina nang tuang chakhwang ta, Ravguangc nang tuang suaihiam ta lan hina bammei ganv khou nang bangc pu ai rui na meic guayna khin swna huayney the. Poubauhmei Ravguangc zanc tingsaeng zaeng hymdaihmei naimei chuk na tho. Amen. Ganv thun ku the, pastor ni, kumna karum chui karumloumei khang the, kadam guay tei kumna chanzaloumei khang tei ni, kum kharam tei ni ganv thun ku the. Sei hei seminar hei zaeng nei thum, tang kai bammei tuang hei kamung hei, kahouh rey puni date 10 pui nungc ta inaugural session swna, aram Luangsai Village Authority tuang chairman, akhatni khunbu rui na, mei tuang kamung tei chief guest khatni preside swrouna, mei tuang kamung tei kumna lan parouna, mei tuang timik tei date 10 ta laa rou pu tuang the. Date 10 khou tei mei pui nungc tei lan parouna, mei tuang tim tei date 10 pui nungc tei rui na, kahouhmei pui nungc tei rui na, neiriangmei khou resource person hei masei ganv padeih swna gangna, mei guay hei kumna, mei tuang kamung hei, kamung khou hei kalam bai baina nang guay rui na pary hei laa rou kan e. Mei pui nungc tei leymei khou tei, Maku Khwan Pou, Malangmei, mei president Malangmei Kaikhwang, mei hei kumna Puiluan khou rui na, kamei hei date 9 pui nungc hei kai the. Date 9 pui nungc hei kaina, kai khatlouna kaina, timi akhat kai salouna, kumna kanu, Haipou Jadonang tuang lam khou, kakai kaikhwangmei tuang lam khou, Malangmei kai kaikhwang, Haipou Jadonang lungcgangmei tuang pary tei, kandih pum puina rui na, lairik swna hina nai bam khwan sin thu, lairik khou hiroumei tuang gam guay tei ni mei tuang pary tei ai thu sei thu laa rou ni the twmei tuang cham tei kamei rui kumna pary tei laa rou kan the. Kanei swmei swna mei puni ti hei, Pou Meiraichau Nka, mei hei Indian Accounts and Audit Service, kumna IAS e, kamei hei kumna voluntary retirement 2020 khou tei, kamei laa rana, mpuimei tuang lam hei, mpuimei tuang, taanv bammei tuang taanv guay khou, mpuimei tuang activities nunc guay khou, mpuimei thuay khou lingthaumei tuang cho, mpuimei hei tui tui khou lungcna cho, mpuimei tuang khou leader nunc guay thow cho twmei tuang cham hei kumna kamei rui na laa rou khou the. Kamei hei 2020 kum khou tei voluntary retirement laa rana Indian Accounts and Audit Service khou rui na, kamei hei IAS khou rui na, Volunteer time la rui na kamei hei Npuimei tuang lam khou kathayna mei tuang research swna kamei mei puni thei pari kala roumei tuang e. Kamei hei President Npui Naga Union tuang President ni kamei phungna mei tuang lam khou kumna kai la rou ka the. Mei tangv na khou Lu Aluzik Pamei, kamei hei Chairperson Rani Gaidinliu Foundation tuang Chairperson, akhatni General Secretary Ruangmei Naga Lu Phuam Manipur, akhatni Rani Kai Kaikhwang tuang, kai Rani, Aipei Rani Gaidinliu tuang kapu ningna, kamei rui na mei tuang rui ni Aipei Rani Gaidinliu tuang lam khou kamei pari kaina la rou the. Mei rui tang khou tei, mei puni khou tei Doctor Gracia rui ni mei tuang doctors tuang fraternity tuang khou aram Zeliangrongmei khou doctor hei thou thou naina bam cho, latdiangmei doctor hei thou e tana bam khou cho, tabui kum khou Zeliangrong pang khou doctor latdiangmei pat kan cho twmei tuang lam hei kumna la rou kan the. Kumna kanei swmei tuang tingmik dora nei tei rui na Pou Kaikhammang Daihmei, Retired Joint Director, Tribal Affairs and Hills rui na dora nei tei kei tangna mei tuang Liangmei nunc guay tuang leaders nunc guay ta thou cho twmei tuang chammei kamei pari kaina kumna kala rou kan the. Kumna tang khou tei Pou Meibon Phaumei, kamei rui na political leaders Zeliangrongmei tuang pang khou ta thou thou hei kumna tabui tabui tang kan cho twmei tuang cham khou ni kamei kumna la rou kan the. Mei tangv na khou Doctor Lunghim Ruangmei, Assistant Professor, Manipur College rui na aram Zeliangrongmei tuang kandih khou asei hei census khou rap khou rui na 1961 khou rui na 71, 71 khou rui 81, 81 khou rui na 91, 91 khou rui 2000, 1 khou rui na 2011, gangmei nganvna Zeliangrongmei tuang population hei u mak ge, mei hei kumna kai khit khit gang e. Tabui zaeng khou rui kai tuang cho, mei akai Zeliangrongmei guay hei tabui taanv kage nai bo, tabui mei guay hei ninglou khang khou akai tuang leaders nunc guay khou tangai phak mak ta mak tabui kage nai cho twmei kamei mpeyna minna analysis swna kamei tuang mei tuang chammei kum pari la rou e. Kummei tang khou tei Pou Abung Thomas, General Manager, DIC Tamenglong akhatni Noney rui na Manipur kandih khou hei Zeliangrongmei tuang pang khou entrepreneur swna bammei guay pang khou kamei mei tuang chammei kum pari kumna la rou kan e. Kumna sei hei, asei tuang tingmik khou rui na, sei tuang seminar khou kumna gangna sei hei pari la rou dat nimei rui na Leiriangmei khou asei tuang mung khou hei la rou nimei hei Pou Samlu Niwmei, kamei hei Zemei Literature Society textbook developer tuang khou ni phungc bam e. Mei tangv na khou Information Publicity Secretary, Zemei Naga, Zemei Council North East India twmei khou kani, ai khou ni phungc bam tuang e. Mei ta ru tu khou Kairuang tuang, tau tau swna Kairuang khou, Tamenglong khou, Khoupilong khou lungc bam sin thu Kairuang tuang, Katangam tuang, New Magulong Road kasiammei tuang lam khou kummei tuang committee khou ni kamei rui na convener swna taanv ranna Zemei nunc guay tuang taanv kumna taanv bammei khat the. Mei hei Kairuang rui na kaipouc kahak hei kumna Master's degree in Political Science the. Atu master luaina mei guay hei kandihmei khang ni Zemei tuang zaat guay khatni daic thaumei tuang taanv ni kumna karamna taanv bammei pu khat the. Kumna Kairuang na Katangam the, Tousem subdivision lungc khou Tamenglong district khou bammei the. Tau tau swna Khoupilong, Tamenglong tuang ward number 5 khou bammei the. Kum zaeng khou rui na hei rui na sei hei Zemei nunc guay tuang lam khou, khou rui na Zemei tuang leaders nunc guay thou cho, kanu guay tabui tabui talou du kan cho twmei tuang cham hei kumna pari la rou khang e. Kumna sei arammei tuang khou hei taanmei arammei tuang Zeliangrongmei tuang khou hei thau khe tuang tingmik puni tei kumna Puimei tuang la kan the, Ruangmei tuang ni la kan the, dara nei tarana Liangmei tuang la kan the, Ruangmei tuang ni la dat the, sei Zemei tuang kumna la kan the. Kummei zaeng khou rui na sei hei thau kummei rui na dara nei ta ni Liangmei tuang lam khou, khou hei anu hiroumei khou rui na official record, India government tuang gazette thalena, gazette khou lou bammei tei Liangmei, Ruangmei, Puimei twmei guay khou tei rui na kumna hilou bam tuang e. Kum zaeng khou rui na tau thu Zemei, Zemei sa kana mak ge, Zemei sa ni ne, Liangmei na mak khe, Liangmei sa ni ne twmei tuang e kumna nai the. Kum zaeng khou rui kumna sa bam khwan sin thu mei hei record khou nai bammei tei kumna kei kang sa rou tuang the. Kumna tau hei kumna hei na Pou Thuni Kamei, kamei social activist the. Kumna kan Zeliangrong Union khou ganv ding sana kena taanv taloumei the. Mei ta tang khou Zeliangrong tuang Football Association tuang ni kamei taanv mpeyna taanna kumna bammei khat the. Mei ta tang khou Jadonang Football Tournament tuang khou ni mei hei kumna founder swna kumna kanu taanv gangmei tuang pang the. Kumna tau tau swna thu Koireng kai khou lungc nuh bam tuang e. Kumna hei khang ni kumna Zeliangrongmei tuang pang khou, Zeliangrong tuang Union tuang lam khou, Khou kana Zeliangrong tuang sports tuang guay tuang lam khou, khou kana football prummei tuang lam khou, mei guay kani arammei khou ta thow naina cho, arammei za khou ta thow nganvna mei tuang taanv bam cho twmei tuang cham ta ni, larou khang twna kumna, Korean kei thu ruina sei mei tuang mung khou na rui ni keimei tuang the kum zaeng swna sei hei, Doctor Henry hei, Doctor Henry hei kamei hei dentist tuang hu tuang, doctor surgeon the. Kahu nungc date 10 pu nungc tei ruina maansei ravzauhmei tuang lam khou mei tuang doctor nunc guay khou tei kumna saroupui tuang e sei ruina, hu zauhmei tuang dentist tuang lam khou kumna aram tuang Zeliangrong khou mei tuang lam khou ni thow thow nai sina cho khou karana dentist nunc guay hei tabui tamei tuang cho twmei tuang lam khou tei ni larou khang twna asei mei tuang kamung lou tuang the. Na Doctor Henry hei kakai kailuang thu Lungzang kailuang the. Lungzang kailuang the tiki kamei kaipouc khak thu kamei hei tarung khou lungc bam tuang e. Taw taw ruina Khoupum khou kamei katuang clinic laalouna Khoupum khou kamei hei kazam clinic laalouna kumna dentist tuang lana bam tuang e, Imphal khou ni laalou e. Kumzaeng khou hapta kha manungc khou, tangkhay kharana Khoupum khou taan e, tangkhay kharana Imphal thu taan e. Kumna karam huna raumei hei, ravsuan khou ni zaeng khatna sin thu, ravsuan khou ni lai matuang khou tei ni kaganv nai parana khou tei ni taanc khou. Maansei nunc guay tuang tangai phamei ganv khou mei tuang zaeng khat thu ganv de taanc khou tei ni na sarouna, babu de taanc thau pu mana ni tina, kabam jaga tei sana rou pu kum thu kabam jaga tei nai ni thu zaeng khat thu dentist hei hu zauhmei kairuang kairuang baina bammei guay hei Imphal ta tang bam bam sini, khou hei ravsuan khou tei zauh khang twna taw ganv thu kamei ni kaipouc ni sa pung e. Lei khou hu zauhmei twmei hu sumei ganv khou na ruina, khaini melou twna hu sumei khangna bam tuang e tiki, mei ta nangmei taw thu hu hei karun how gaymei, zauh karun how gaymei tuang taanv hei mpeyna taanc the, taw thu kummei tuang tei thaumei tuang taanv hei mpeyna nai the, kumzaeng khou kummei guay tei ni, kaipouc khak tei na kamei pari ni lana bam puni, kumzaeng khou na sei hei, mei tuang mung khou na ruina, sei kabam tu tuna, Tamenglong thu ruina kaina, ai na samei tuang Tamenglong thu ruina rana kai the, Noney khou kanei mirou twna Noney khou kanei kai khou zimang tei kai khanna kai bang lou the. Kumna Noney kanei kai tei ni, kanei tuang kapou ni kai e. Kummei zaeng khou ruina kapou kanei kai tei ni, akai tuang seminar tuang organize swmei hei part khat kazauh the twmei zaeng chu tiki, Noney khou kai bang kai stu lou the twna kumna sana bam tuang e, thuanc ku hak ding e. Twmei zaeng chu tiki, Tamenglong thu kaina, khou hei lungsai kairuang gang tangmei guay hei, zingna katangmei khou kachang hei kairuang hei, suina gangmei ganv khou mei khang ni lakmei nai pun the, kumzaeng khou kanei kapou kai khou tara ni kai khanlou rana, asei hei kumna, kai gang tang nup tuang the, kumzaeng khou ruina mei guay hei, talouna, gang tang luna mei tuang kamung hei gang kazauh mei twmei hei, akai tuang, Zeliangrongmei tuang zat tei, kummei tuang taanv na sini taanc pat kho twna chamlang bammei ganv khou lungning gutna, kummei tuang lakang khat kanei na sini sana meic gaymei khou share sw puni tuang lungning kadanloumei hei daina thuanc ku e, Ravguangc tuang suaihiam ni gay ni twmei sw kru thu. Kumna taw hei thu, adai swna mei tuang seminar hei, takeina bammei hei, speaker akhat khat khou thu khwang akhat khat hei kaganv hei tiilou tuang e. Kumna mei khwang akhat manungc khou hei kumna sei thu, continuously, kahu nungc ruina, speaker kanei ti kan ni thu mei tak tang khou tei break naina kum tuang e, thu sei break nai dam makna, kumna break nai dam makna kumna dungcna bammei guay khou tei ni, refreshment tuang sa ni ram guay ni kumna, guayna kumna tiilou rana kumna continuously ta kan ni the. Taanc kai rana, mei tuang mung hei seminar luai datmei ganv khou, hei speaker kathumh na tiluai datmei ganv khou hei kumna taw Kimkhwan band tuang lu swanmei guay tei guang tangclouna mei tuang lu tei ni kumna kabang ta kai datna, mei guay khou tei sei food festa tuang part akhat swna taanc bammei hei, sei kummei thu partly food festa taanc kaimei hei pung lak swmei the. Guru Zengam ruina ling bam dau, mei tuang lu khang hei mpeyna lungning gutna mei tuang food festa khou mpeyna contribute swlou tuang e. Kumna kamei bam mak khwan sini kamei ruina cham mu tumei kazam, student nunc guay ruina mei tuang taanv hei kumna taanna, kazauhna Chung's Enterprise hei kazauhna mei food festa hei taanc bam tuang e, kumna sei thu mei tuang kamung ni taanc pat zuk khang the. Kumzaeng khou taw thu kaganv tei kumna Pou Samlu Niwmei khou kaganv tei kumna tiilou the, kakaipouc khak ani, katuang lam khou akhat mei guay tei ni kum sarouna kaganv tei kum kanalou tho. Good morning. Lat hei mix na rani he. Respected co-speakers, chairman of this village, Respected teacher, parents, and my dear student, ladies and gentlemen. It is my privilege to address you in this very important seminar. We are here today with purpose to awaken the leader within each one of you. A leader has always shaped the destiny of community and nation. And as the young learners, understanding the leadership is very essential. It's very important for your future. Today, the theme, Know Your Leaders, will always help us on reflect on what a true leadership means, how to identify it, and how to nurture it within ourselves. I won't take long, but today I have selected a few leaders from our Zeme speaking brothers of Zeliangrong community. I have given a reference copy to our principal if you want to refer. Zeme tuang community khou ruina, Zeliangrong khang, Nagamei khang, tang tangloumei mpeyna nai e ki, ai gaanvsaekc zanc lou patlou e. Hei ta aniu tuang principal khou ni ai hard copy ni submit swlou kan e. Detail swna, ganv khat tuang pak kei rui ta, kaganvlou puni kum zaeng ruina, roughly important point na kha ai salou puni. Hylou mak ho, katina detail swmeina hylouna tiilou kan e hard copy khou ruina. Reyliang mak khou, Newmei Pou He twna, Old Mogulong khou ruina, kamei MLA ni contest swlou e. MLA contest swlouna, ngamma Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly khou ni kamei swlou e. Kumna kamei early career khou, early journey khou, reyliangmei swna, New Mogulong, Old Mogulong, Old Mogulong khou ruina kahow tuang e. Kamei how ta. Ntai wa nangniw ni, kuya student nunc, leader, if you want to become a great leader, you start from here. Nam khou ruina, nang kai khou ruina, family khou ruina, nam khou ruina, community khou ruina khou nina re. Kamei ni founder of Mogulong Student Union, kamei na president swlou e. Kumlana school khou ni teaching swlou e. Hei tang khou, kamei contest sw e, contest sw mak hu khou, Vice President Zeliangrong People Convention ni punglou e, 1980 khou. Kumlana hei tang khou, Founder President United Naga Council, 1980 to 1984, UNC tuang President reyliangmei swna kamei ruina swlou e. Secretary, Manipur Pradesh Congress Committee, ni kamei secretary punglou e. Kumna member, North Eastern Railway Board khou ni kamei board khou bamlou e. Chairman, Zeme Naga Literature Committee, North East India khou ni kamei chairman swlou e. Mei ruina tang tangloumei, khou a, mpeyna nai e, ki details swna ho ai sa dang ngam mak khe. PAC twna, Public Account Committee tuang ni kamei member swna swlou e. Hei tang khou e, Kadang Be Newme. Hei ni Old Magulong khou rui he. Kamei rui na, rey khou, Zeliangrongmei, within Zeliangrong Brothers, hei khou ni ri swna, head hunting swmei tuang culture legalize swna, hei dei mi rammei pi dangmei rui na, mei tuang pride swna ni, sw bam ganv khou, hei hou nuh mak khe twna kamei organize ni kamei ni gayna swloumei pu e, organize sw sw lana, kamei rui na suk tuai be, tu e, suk swmei, suk tuai bo, hei a kamei rui na swlou e. Hei swloumei e, mpeyna ntung a swlou tuang e. Zeliangrong khou ri swna bammei e, ri sw dat mak khang, zay kai dat mak khang twna ntung a, maansei kha kaduailouna, maansei sing sing hu khou niwna niwmei pi tang a swlou tuang e. Hei a Zeliangrong, within Zeliangrong khou ri kai dat re ta hei kum puni twna kamei rui na curse swna ni, hei kummei ri kai dat dam tu curse, hei tuang curse ta guang puni na swlou tuang e. Hei ta ni ntung a laalou khang nai e aniu Zeliangrong community khou. Tawa aniu zu khou ai ni the, aphammei ni the, alau nunc ni the, hei kummei ntung a aniu pupouc rui na swloumei amu khang sw e. Hei ta asei kummei seminar khou, seminar conduct swloumei a, mpeyna thoughtful sw e. School tuang provider, school tuang administrator, oja nunc, kum, aram tuang chairman secretary nunc, hei kummei tuang organize seminar swloumei a mpeyna tu e. Ai, hei kum tuang school khou rui na, hei kummei tuang seminar organize swmei ai ta towlou zam mak ge. Career counselling kummei, career guidance kummei ho mpeyna exponential speech kummei ni, hei kum kummei tuang organize sw gay e. Ki hei kummei tuang know your leader twmei tuang ho talou zam mak ge. Hei kummei swloumei ta mpeyna nangniw a thoughtful sw e, nangniw mpeyna ramh kakhan sw e, thungc ku e twmei salou ni e. Kumna next khou Next khou Ramkuiwang Be Newme. Kamei a Assam mei e, Assam khou bammei e. Tau tau ni kamei Haflong khou bam e. Doctor Ramkuiwang Be a indigenous culture, Western mei tuang culture, Western culture guang ra tu khou, aniu bam khou a, mpeyna aniu tuang culture ni kalai khang sw e na, religion kalai pu khou, religion kalai pat pu khou aniu tuang culture ni change sw khang kalai khang sw e na. Hei ta kamei rui na protect swna, preserve swna bammei pu e. Kumna ho, aniu Christian sw bam sini, Western mei tuang ravsiap religion sw bam sini, English mei pu aniu sw ngam ge na. Aniu tuang culture ho kalai nuh mak ge na. Hei ta, hei lou bammei se, Assam mei rui lou tuang e, aniu tuang culture e hei a. Coat piu bam sini English mei ho sw ngam mak ge, Western mei ho sw ngam mak ge, aniu Zeliang ho, Zeliangrongmei de. Hei kummei tuang kamei a preserve sw suina sw bam pu e. Da Haraka, Zeliangrong Haraka twna kamei hei khou General Secretary punglou e. Kumna kamei rui na Padma Shri Award loumei ta, na kanu ai kadaeng khou kaina kamei rui try ngang o, try guang o na, try guang na pari raclou e. Rey khou kamei Assam hei visit sw ta khou, nam nam visit sw ta khou, alau nunc, ntumei nunc, specially ntumei nunc, girl student, kaniw a palum a sw bammei how e tu e. Kumna nangniw school than mak nga kumna palum bam tuang cho na, kamei rui tan mak ganv khou, aniu puipu rui na school lou mak ge, aniu ta ho, nganv nungc ta ho lou e ki, aniu ta nunc ta ho lou mak ge sa tina, kamei rui na kaw kadouna ni, kaw kadou lana, kakai khou nduang guang lana, 100, more than 100, kamei rui na makuatna education tiilou e tu e. Hei khou rui na ni, specially hei khou rui na ni kamei a women empowerment swloumei khou rui na ni kamei Padma Shri Award lou tuang e. Padma Shri Award twmei a highest Highest, nation highest civilian award de. Honours tiiloumei highest de. Kumna kamei rui na, Rani Gaidinliu tuang biography ni hi patlou e, author e. Author akhat e. Kumna kamei tanloumei mpeyna ho ai sa ngam ge, salou tram ge ki, kasek kamei award phangloumei ni. Shri Guruji Prabodhan Puraskar 1997 khou hei ni phanglou e, Pune khou rui na. Kumlana Doctor of Science, Honoris Causa from NITTE University, Mangalore, 2008, 2018 hei khou ni phanglou e. Kumna 2023 khou rui na Padma Shri Award kamei na, kamei phang tuang e. Kumna kathumhmei na ta khou ni. Iloihangba Hou. Iloihangba Hou e, Senapati khou e. Yangkhullen, Yangkhullen tei e, Yangkhullen, Yangkhullen tu bam e, rai khou ho, kaling swna ho. Jenui, Jenui na tu tuang e. Zeme ancestor village. Kamei a pioneers akhat e, Zeliangrong region khou. Kumlana Ali Kaman khou rui na, kaniw phay khou rui na, pedal khou rui na, Pakistan, East Pakistan kamei taliang kanailou pu e. 1960, 1961 khou ni talou, again in 1963 khou ni kamei talou re. Kumna Ali Kaman khou on foot khou first batch to China in 1997, 1987. Hei khou ni kamei China ni pedal khou rui na kamei talou ram pu e. Foreign tamei, foreign tamei sa bammei a kamei foreign taliang kathumhlou pu e na. Kumlana kamei e Zeliangrong region rai khou Rongmei, Zemei, Puimei, Liangmei region, region bak bam mak khou, region ti mak khou. Kaguayna kariu bam ganv khou kamei CEO ni phungclou e, Chief Executive Officer, Chief Administrative Officer ni kamei phungclou e. Kumna advisor, Zeliangrong region tuang advisor ni phungclou e, 1995 khou. Kumna member, National Judicial Board, 2006 khou ni kamei phungclou e. Kumna kapanty ho, 2008 khou, 2008 February 11 khou kamei kapanty luailou kan e. Kumna Pouheu Newmei, kamei a native ho Mandiumei re, ki ntawa Haflong khou kamei lungc a bam e. Kamei ni academic khou ni mpeyna sw sw e. Kumna academic khou na ram nga. Kamei early journey khou Tawsem. Guayna Tawsem ho chu khou de ni, de ni. Sw ni sw ma. Tawsem, Tawsem ni subdivision, one of the most backward subdivision e India khou ni. Backward sw khakmei Zeliangrongmei tuang subdivision na khat e. Hei khou ni kamei a vice president ni, vice principal, Tawsem Wisdom English School khou kamei phungclou e. Kumna principal nga ni phungclou e. Master luai pana. Kamei a lung swna as education mei ka tu ho nu mak khe, heikum bam khou remote area khou education tiilou ni de na kamei lung swna swlou pu e. Kumna kamei Doctorate of Divinity hei khou ni kamei 2015 khou Faith Theological College and Seminary, Bangalore khou ruina kamei phang da re, lou da re. Kumna kamei master degree ni akhat finance, diploma in financial management khou ni kamei first division pana kamei swlou e, New Delhi khou ruina. Kumna CSO khou kamei taanv taanloumei ruina Joint Secretary, Zeme Student Union, Assam, Nagaland, Manipur, 1988 khou kamei swlou e. General Secretary of Zeme Council, Manipur, 1995 to 1998 khou ni kamei swlou e. Auditor ni All Zeliangrong Student Union, Assam, Nagaland, Manipur tuang 1998 khou swlou e. Kumna President Zeme Student Union Assam khou ni kamei swlou e, 2021 khou. Kumna President Zeme, Zeliangrong Body Assam, Kamei hei khou ni pungc saeng a pungclou e. Kumlana Naga Society khou ni kamei member of Global Naga Forum 2020 khou kamei member akhat sw bam e. Ntaw ni, ntaw tu ni sw bam e. Kumna speaker Naga Hoho kamei 2004 thei kum tu ruina 2024 kum khou ruina kamei Naga Hoho tuang speaker ni sw bam e. Kumna mpeyna nai e, Zeme community khou ruina, Zeme speaking brothers khou ruina leaders swloumei mpeyna nai e, ntaw Haiduo kumna, Haiduo kamei ni Jadonang movement khou, kamei ni, kumna chani tu prophet ama sw, prophet ama oiraga khou, masu fazana thabak tow ram e. Kamei a prophet akhat swna taanv taanlou e, kumna, bangkai khou ruina, jail khou ruina kamei panty luailou kha ni na ni, sa e. Ganv khat ganv khat swna ho mpeyna nai e, ntaw ta pungc bammei ni mpeyna nai e, ki ntaw ai sa khanmei a past leader ni nai the, kalou samei neymei Pouhei ni kamei kapanty ta khan he, tadang bei ni ta khan he. Ntaw ta pungc bammei ni nai e, ki kaguayna mention sw ngam mak ge, khou rui nganvna leader tuang, past leader nunc, present leader nunc tuang ho, khou rui nganvna ai salou ni he. Kumna, akhat ta ruina, ai katina atuang story ni, ai ruina taanloumei experience ni salou ni, kumna, aniu student guay, puipu nunc guay, guangloumei guay khang ni, ai katina salou ni. Aniu tuang nation na, nation, community ai leader mei ke tu ho. Without leader, without the true leader, we will never progress. Even a family, even a village, a community, a nation, katsi progress sw ngam tram mak ge. Aniu tat bammei a, leader mei hei ta ho, where we are going, where we are heading, aniu thay mak ge na. The world is changing, and we don't know where we are changing into, what we are changing. Kalai guang mak puni ki, aniu tuang leader mei ka thu, zayloumei mei ka thu ho. Kalai guang mak khou ta, nangniw, you can become a Meitei, you can become a Nepali. Nang tuang leader nunc zaylou nimei, leader mei ka thu ho. Change guang mak khou ta, change kalai guang mak khou ta, nang kathi kathi khou nang kalai ta bam nuh e. Hei khou ta leader zaylou khang kage nai e. Leader mei ka thu ho, aniu tabui ta zaucna ta ni cho, tabui ta aniu tuang goal cho, tabui ta aniu tuang destiny cho twmei thay tram mak ge. Kumna, English quotation, English ruina sa kumna, kamik how mak ruina lead sw hei thu, it is rich to fall, we all to, all the followers to fall in pit. Pit khou dat khailou khang chiuna nai e. Kum zaeng khou ruina leader ho kage nai hak e. Ta past leader nunc aniu khang mpeyna talou ta, ta asei tuang program kumna ningtowna swloumei a mpeyna aniu thoughtful sw e, leader ta thay khang kage nai e. A nation rises not by the strength of its people, but by the wisdom of its leaders. Leader naimei zaeng khou ruina, aniu tuang community, aniu tuang nation na status ku tuang e na. Kumlana, aniu, taiwa puipu nunc ni nai e, student nunc ni nai e, ai salou ni, ai salou nimei akhat ruina, aniu tuang self perception hei ni importance sw hak e. Aniu ruina nang thow so, ai thow so, nang ruina nang thow thay khang kage nai e. Aniu tuang community khou, aniu tuang community khou mpeyna environment kasi hakmei nai e. Puipu nunc ruina alau nunc ta limit loumei ni, society ruina limit loumei nai e. Sw sui hakna sw kan nimei ta ni, limitation aniu ruina, rules ruina, bind swna. Patang amakmei ni. Example akhat ai salou ni. Animal Planet nang ni zauc ra dai. Student nunc. Animal Planet zauc e ta nang ni hei khou ta how puni. Ntawa jungle, animal kingdom khou thau ruina guang so. Thay dang ne. Ha? Lion. Sai hak e da. Atuang favorite animal khat re lion ni. When we compare to lion and elephant, it's not comparable in size, in strength, in intelligence. Lion suang elephant na dai ni tai tau re, 20 times maybe. Size swna ho dai e. Katuang might ni nai e, kamei a ningting ni ningting e. Ki thu lion ruina king e na, guang e na, animal planet khou, animal kingdom khou. Bull thay ning e ni. Guay tluai, guay tluai tu ni tabui sa. Bull. African bull. Oh. Buffalo ram amei, buffalo ram amei animal planet khou, guay tluai kumna nai mza ta. Guay puang ni. Hei ta zau o, hei le lion kaniw kariu bammei ta zau o. Kaniw tuang attitude bai na. Elephant ho, elephant ruina ho, lion ta ho. Kaniw lion, elephant ruina lion ta zauclou rap twmei khou, as ata tu puni de ke. Ai pak ni the, twmei nai na kamei ho. Ata tu puni de, pak ni the. Such a small cat. Kakang swna ho, kalana rui na. Hei tu front line khou dungc bammei pui le, ai compete sw ni kum tuang e na. Lion le elephant compete sw ni ma ho, compete sw ni ma ho. Ki lion, elephant ruina lion ta zauc rap tw khou, as ata tu puni, ai pak ni the. Hei ta respect sw mak ta nu mak ge twmei tuang nai na. Limitation, katuang perception tuang victim e na kamei a. Ping rap tw tuang nai na, ping rap tw e na. Ki lion ruina elephant ta zauc rap tw khou ho. Tuang size no dai he. Tuang ngammei ni mpeyna nai e. Ki hei ta compromise sw e na kamei ho. Ai tu rap ni de he. That is my lunch. Ai atuang tak tu di ke, ai tu ni di ke. Twmei tuang kamei ho nai ni si. Hei tuang attitude nai ti mo, pana attack sw the. Attack sw rap. Katuang attitude le, katuang strength ta, kamei ho sizin e na. Pat attack sw rap tu khou, elephant kaniw ho, pak khang ruina sw puni. Pak rap tu khou ta kamei ruina tu ni tu puni. Elephant ho katuang perception of himself is the victim. Kamei victim sw e na khou ruina kamei ho, kata, ai ngam lak khe twmei khou ruina, katuang, kamei kapumc dai hak bammei ta limit koulou e na. Kum tina elephant ta lion ruina tu bam tuang he. Kalau samei ta bulls pang ni kum he. Kaniw a, sa rui ta mighty horn, they have a mighty horn. Kumna size ni dai the, group ni dai the. Kaniw lion kaniw ta ho, ram kat si saklou mak kaniw a, it's just a small cat. It's nothing. Kaniw ruina lou nuh tuang e na. Ki lion ta how rap twmei khou kaniw ping a pak khang ruina sw e na. Kaka ta defense sw ni mak khe na. Kariu ni kariu dang amei na ping a survive sw khang ruina ni. Survive sw khang ruina pak rap timei thu lion ruina kang kha ta kum tu gay bam tuang e na se. Aniu tuang society ni kum he. Aniu tuang lion mpeyna nai e. Challenges mpeyna nai e aniu khang ni. Aniu le nunc ta, kumna sa ni so. Heikum riu, heikum riu, heikum riu, heikum riu ni. Limit aniu ruina lou, lou, lou tu pu khou. Meic rammei ruina attack sw bam khou. Ping a pak khang ruina sw e na. Tawa example khou Jadonang, Rani Gaidinliu, aniu tuang past leader nunc ruina. Ping a pak a swmei tuang Zeliangrong history nai tram e. Ki bauna, thai ni thai ping mak nga, swloumei zaeng khou ruina history nai tuang de. Bou khang khou encourage lou ni de le nunc ta. Ping khang khou encourage sw nuh mak ge. Corruption tu khang, kakata khaklou thay mak khang, heikum hon, heikum tu ho, nsamlou mak khang ni. Heikum khou ruina corruption tu mak khang, kakata nzian thay khang, sakhwang sw thay khang, ki ram ping mak khang, thai ping mak khang, zat khang ruina thai ping mak khang, patriotic tu khang ho aniu nsamlou ni de, hei aniu tuang zu khou. Kumna ki thu ho aniu tuang ram, aniu tuang mpeyna ram dui, resource naimei guay. Aniu Zeliangrongmei population numei ni, nu ro nai he ta ho. Rau hangmei ni ram mak ge, Naga society khou aniu ni. Kummei ki, aniu ruina, aniu tuang perception, aniu tuang thinking level ruina, namei ta ho. Meic rammei ruina, kalasam kumna nap tu bu puni. Tu ngam kani de. Ala nunc school ku bammei nunc ni, tawa student nunc ni, think big. Nangniw tuang thinking a khou o, no one go beyond their thinking. Kaniw tuang thinking level khou ruina, mei khang kasi ta khang ngam mak ge. Tuang thinking level ta khou ni de. Thinking level khou rap tu khou, possibilities expand sw khang, mi tuang thinking, mi tuang ngammei expand sw khang mpeyna possibilities nai e. Tawa leadership twmei a. Leader panimei, inborn leader ni nai e. Kasiam tuang build, trained leader ni nai e. Ki, even a great leader of the world, kaniw ni environment challenges face swmei thai layna kaniw ni great leader pan tuang e. Kumlana leader khou ni, aniu identify sw khang kage nai e. Leader, leader, true leader and leader. There is a difference between leader and true leader. You can be leader if you have a followers, if you have 1,000 followers, you can have 1,000 followers, million followers. But you are not a true leader. Tawa leader nunc katuang follower nai ta ho, aniu leader e, leader e na sa ke, ke. Aniu ta zay biang nimei, mislead sw nimei mpeyna nai e. Smart swmei ruina aniu tuang society mislead sw puni. Smart swna vision manmei leader nunc ruina aniu tuang society a mislead sw puni. Leader, true leader khang follower kamei ruina athai la o, athai la o, kiu bam khang kage mak ge. Ke nang tuang goal, nang tuang destination ruina maansei ta inspire swna nang thai lay khang ne. Hei ta kanai nai e, nang drug dealers or gangster or corrupted leader sw bam sini nang tuang follower nai puni. Hei ta true leader sw sa nuh mak e. Hei pang ruina aniu tuang society mislead sw puni. Hei pang ruina smart sw puni. Smart sw e ki tabui tang atuang society ta zaylou ni cho tu, zaylou ni cho tu ma ho kaniw blind khou ruina ta puni. How ntra mak ge. Ki true leader ho, maansei kathai lay nimei mei bam sini, karuna sini tat bam puni. Destiny tang mak san, goal set swloumei, goal lou tow mak san, tat bam puni. Tat bam khou ta maansei ruina katuang goal ta, katuang destiny ta inspire swna, hei tu ruina inspire swna kathai lay ta puni. Kathai lay ta khang ra mak ge, taanv sam ta khang ne, true leader nunc. Hei tuang ni nai e, aniu tuang society khou ta, Zeliangrong society khou ni, aniu ta mislead sw nimei mpeyna nai e. Fragmented sw kai bam puni. Aniu smart swmei, smart swna lead swna bammei ta aniu true leader e na sa e ta ho, aniu tuang society fragmented, further fragmented kum kai bam puni. Aniu tuang goal ta zana ta ni de. Goal tat bammei ta, leader goal set up swna tat bam ta lay ta re ta aniu tuang goal ta aniu ta tang puni. Ki hei ta ra makmei, hei ta ra makmei zana ta re ta ho. Smart sw swmei, tabui gangster, tabui position khang ruina fight sw bammei tuang lay ta re ta aniu tuang society ta mislead sw puni twmei how pa re. Mpeyna, aniu tuang past leader nunc aniu khang mpeyna taanv taanlou e. Zeliangrong tuang goal ni than tiakna swlou e. Hei khou ta zana ta ni the aniu. Tena ai kailuang khou ai taanv thangc khat twloumei ni ai share tena swlou ni e. Kaganv ho interaction ganv ni nai cho. Kailuang hei aram ai nthiam e, one of the most remote area. Tausiam khou rui na nga nga Nagaland, Assam boundary cornermost the. Ntaw nga na government rui na saeng tangloumei katsimei e. Government rui kasiamloumei a school ni siro rau khe he. Government guang tang ngam mak ge na. Government guang tang ngam mak ge. Government rui na zaloumei peyna rau e. Kiu thu government tang khwan bammei thu ho, mansei ho, mansei panty ho kum ta bam kani dina, generation to generation guang bam kani dina. Kummei zaeng khou rui na saeng tan ni the na than the. Armstrong rui na ni initiative louna People's Road ni thanlou e. People's Road ni direct Tausiam to Assam thamei thanlou e. Hei ta ni black top ho ram mak ge, ki thanlou mak khou rui na peyna kailuangmei nunc, area khou lungc bammei nunc, tawa aram na ram mak ge, nam gay hakna nai e, tatow mak guay. Hei tatow, road tatow mak guay a advantage lou e. Hei khou rui na peyna aniu tuang economic ni boost swlou na. Kumlou tiki government na repairing ni swlou ma peyna aniu ta neglect sw e kiu thu. Government tang khwan bam nga aniu rui na than ni the na, saeng akhat than da the. Kalou ai convener swna hyloumei ta. New Mogulong to Katangnam, 15 kilometer daw khwan e. Fundraise ni sw mak ge, ke aniu saeng ho aniu rui ni than ni the na than the. Pungpatna. Nam ganai naimei nam nthiam e ki, mansei tan ni the, sw ni the twna pary ta ho, there is nothing impossible. Ngam de. Tingkum akhat ni tang mak ge, aniu 3 month kum ne de, hei kak tanloumei, ntaw ni gari ta sui hakna ta bam e. Fundraise sw mak ge ki gaanvsaekc nunc rui na, Assam heng, Nagaland heng, Manipur khou bammei nunc, aniu phamei nunc rui na, as nunc ni tan bammei ta, ni gaanvsaekc ho contribute swlou ni, contribute swlou ni twmei ni nai e, hei khou rui na gaanvsaekc ho guang e. Ki katsi social media khou tabui khou ni, personally ni aniu katsi nai mak ge, ki gaanvsaekc rui nang khalou e, ta bam he. New Mogulong Range to Tausiam Range. New Mogulong segment to Tausiam Range na cross swmei mak ge na. Nagaland heng rui na kaimei a, katsi cross swmei mak ge, hei kaka, na de, peng phatna how e ki cross swmei mak tu. Kai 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 na, ta Ziuram, Tausiam, heng rui na cross nai tu. Kum tim ho phay rui na kum ta bammei na. Hei di ni, aniu segment kanei kakhou ni, saeng lamloumei mak tu nuh mak ge na aniu thanlou e. Kumna ta ni, Tri Junction, social media khou ni fundraise swmei ta ho. Fundraise swmei ta ni guang a sw ni swmei information secretary swna ai ho sw, taman tuang e. Social media khou lou khou, lou rap tu khou mansei pang khou guang a swna ta more than 8 lakhs ho guang he. Kumna ta ni half kumna ho tan kai the. Aram khou rui na Assam, Nagaland, Manipur, Tri Junction, anta swna tan bam e. Kumlana, na khanung campaign guangna, political party khat campaign guangna, nang ram guay tuang vote ta 100% tii o, dui ai rui na kasiamlou puni, na sa e. As ai rui na, kum ho, vote zun tun zau ho sw mak ge. Ku tang khou rui na nang rui tan, tan ni ta tan o. Ki ku mak khou ho, hei kummei tuang tan nuh mak ge, ai rui sa twna kaniw. Katina, nungai makmei na ta dat kan e ki. Ai rui na ai nu ta sa e. Vote tii khang ni kage mei. Ai rui na support sw bu khang vote tii khang ni kage mei ki ai rui tanlou puni. This year, saikum ai rui na tanlou puni nang tan ni twmei ta. Chin, katsi kage mei nge ai rui na pana tanlou puni na ai challenge swlou e. Kumlana, atuang cousin brother rui na secretary sw e. Kazanc kariak duing twna. Sai ni kamei rui na treasurer sw mei ni tuang. Heipu nai rui na, dui a, peyna kung e na, kabut liang khou lungc tim ho. The women folk used to go to draw water upside down, half an kilometers. Festival ganv guang khou. Aniu kum dui zu khang tana chu bammei ta, as, hei ta peyna ryanra the na, Christmas khang guangna ai, hei ta dui kasiam ni de. Hei na, aniu tau rap tu khou, political party nunc ni challenge swlou e ki, heikum khou ruina vote zun tu bam khang ra mak ge. Ki aniu ai ruina thanlou puni na, ai nai ruina than the. Source ta tukum khou rui lou ni so twna pu kap tu khou Armstrong ruina hei ganv khou ta DC pung bam tuang e. Kamei ruina ni motor kanei tiilou e. Du tim ho motor kathumh mak kata ngang tang lang tuang. Motor akhat nai ruina lou the. Kumna sipai nunc ruina, Assam Rifle nunc ruina pipe, water pipe ho tiilou e. Kumna electric ta kumna lou da ni so na pu khou Assam hang kaina aniu pam ta contact swlou pu khou kaniw ruina ni chiuna, kaman chiuna electric wire ni tiilou e. Heikum lana kading khou ruina, anei duikun khou ruina test swna zay nganglou e. Kailuang khou zay nganglou ti mak ho, aniu mpeyna nai la na. Kailuangmei pang ni dui guang zat ti mak ho. Hei ki, the volume of water is very less. Hei khou tu pond tuang ta dui rau ti mak ho. Hei khou ruina ho sustain sw ngam mak ge na dui pu ta the the. Pu ta tiki, dui gay hakna phang na tuang. Air distance khou ruina half kilometer, more than half kilometer e. Hei khou ruina zay ngang the the, electric riang pung tana zay ngangna tingkum kat kanei dui a free khou ruina sinlou e. Ki unfortunately hei tuang dui a acidic sw hang tuang. Sei thu tu nuh mak ge na. Hei tuang ai tu riu, hei ta washroom khou tabui khang season khang e twna salou tiki ti, aniu ni tu bam tuang ni. Hei ho nuh mak ge, pung kabiu dat puni na. Kabam akhat khou pulou datna, nta ni dui a sin bam e. Ki electric ni mpeyna khung e aniu bam khou. Electric ni government ruina siamlou mak ge na, aniu khang supply kaniw ruina provide swloumei a, second hand tuang electric wiring, electric chiang ni post kummei ruina tiilou e na. Hei ta ni Jiri khou ruina, meic rammei tuang rav patloumei, second hand sinloumei nangniw kaina, electric guang ni tu nui pung o twna ai, Shaktiman lana kaina pung tuang he. Hei ta pung a, jungle, thick forest khou gu tim ho, mpeyna kasiam ni kasiam kung e na. Hei ta kasiam tang ni ki electric department pang tingkum khat kanei bamlou di ki electric bill ni nai guang de na. Mpeyna ni ta insa sw ham tuang nai tuang ni. Nta ni, second hand tuang runa lou tim ho, thick forest, passing through the thick forest, electric wire ta tim ho, nta ni kasiam ta ngam mak ge. Dui ta electric guangmei ta tim ngam mak tuang. Kum twna solar pumping lou da khang ni plan sw bam e. Hei tuang sa ngai 3 lakhs, 3 lakhs o aram khou ruina pung pat rey tuang e. My village to Assam, Nagaland, Manipur tri junction se kuaymei. Hei tuang project luai rui ta, ani dui tuang project kahow dat puni. Kumna permanent swna lou khang, mountain daihmei Nagaland, Assam boundary khou nai e. Kisa mountain tuang range khou ni. Hei khou ruina, dui tuang elevation, dui tuang level, zana aram ruina, tena nawmei rui tu ho. Hei khou ruina lou khang ni plan sw bam tuang e. Kumna community building, community hall, guest house, hei kum kummei ni, kailuang ruina sin pung pana aniu ruina tan bam tuang e. Government mpeyna neglect sw e. Kum bammei na, government neglect sw bam e, tabui bui neglect sw bam e ke, anui rana ni, anui ni ngam e twmei pung pana sw e ta ho, kumna, meic ram kumna aniu ni tang ngam kani de twmei. Example, aram khou ho, Imphal di na the, Imphal na the, guang rap twm khou, leader gay twna he twmei how pat re, kalung tan thi. Government tuang taanv taanloumei pang a properly siamlou e na. Leader mei nam khou ho, leader mei nam khou ho. Government tuang crore, crore kai bam si, sin zang ni. Crore tang value a, 10 lakh value ni tang tram e. Hei ta thow khang so na, tu ta aniu khang he. Hei kum ganv khou leader, hei kum ganv khou ni leader kage nai ra ke. Kum zaeng kha ruina, without leader, where there is no leader, family, village, nation, community, kachi progress sw ngam mak ge twmei ni ai kathiulou ni e. Kumna, aram khou, chairman, secretary, school tuang administrator, nangniw mpeyna gay e, hei kummei tuang leader kage nai e twmei nthukna nangniw thayna, hei kummei tuang program kasiamloumei ni Mpeyna nungai e, heikum tuang program hei ta tow zam mak ge, sei ruina reyliang e, school ruina, nam ruina, heikum tuang program organize swmei a mpeyna gay e. Hei tu, mei tuang leader ta ho thay ni ning e. Leader ta thay mak nga, leader mak nga, aniu ruina ni leader ni kasiam ni the, leader mak nga society kachi progress sw ngam mak ge twmei ai last khou salou ni tuang e. Kumna interaction. Na the ni. Gathungc khou hei mei guayna ta Ravguangc ruina suaihiam swloumei swlou the. Central service ni. Central service ai Assam, Nagaland tuang ai thay sa mak tuang, thay thay kini. Manipur khou swna central service Armstrong the, Ingam the, Doctor Ingam ni. Kumna sipai khou sub inspector, inspector kum ho nai gay e. Ke bai ho tidor rammei mei khe. Nagaland khou nai pun de, Nagaland khou ho Assam khou ni kansai nai e. Nagaland khou, ralu ngkhe peu IPS peu retired timei. IGP pung pe ze. Pazi sau ru ze. Lungriading he. Kamei ni one of the most senior IPS officer Zeliangrong community khou. Kamei retire, sw retire ta bang khou ne. DGP ku kang a, sw bam tuang e, Nagaland tuang ni. Kummei ki, kamei tina political backing khou ruina. Kum khe. State service khou kaina nai e. State service Assam khou ni, Nagaland khou ni, the NPSC khou, tingkum khou, kanai katum, kanai katum, kum kaniw ni pat tan de. SDO, NCS, BDO kummei ni. ACS, Assam khou ni kum ho pana, aniu Zeliangrong community khou ni payna nai e. Ki central tuang swna ho, kaniw a lungning gu hak mang tuang. State tuang gay ti mo ni. State tuang service khou tan gay e. Thank you. Hei the, kata ngam tuang pari, samlu ruina saroumei tuang pari hei, heikumna lungc bam e, kairuang nganvna akumna lungc bam cho samei hei, mei tuang kairuang development tuang ram khou ni laalou kan the. How khou ruina suk thau nunc guay, mak kamei nunc guay tuang ram khou ni kumna laalou kan the. Kumna mei tuang ram khou kumna lana pari guay hei, kazanc kacha ai zauc mak ganv khou kazanc kachamlapmei tuang kanei saru e. Khou e akhat lana Doctor Pouhiu Niwmei samei khat e. Khou khou ruina Niwmei Pouhiu samei khat le. Akhat thu taw taw ling bammei di the. Hei thu scholar, Doctor of Divinity kamei hei kumna confer sw bammei hei theological phang the. Khou khou ruina ganvthau mak kamei tuang Pouhiu thu ex MLA the, ex deputy speaker swna kena bam duhmei the, hei tuang pari ni laalou kan the. Kumna Zemei khou peyna, Zemei khou ni pari hei kagaymei naimei hei taw parou kamei Ingam le, khou khou Armstrong kanei tuang pari ni gay ni ni meic gaymei kena chuna bam nuh the. Armstrong tuang pari thu kamei thu social media khou tina ka active sw dim zaeng khou ruina gayna khabar khou Tamenglong tuang local paper khou ni gayna hy e. Tiki Ingam tuang pari thu pangna hy mak ge, tiki thu Ingam hei senior ni senior the. Khou khou ruina Ingam hei ganvsw ganvthau nunc guay ai kasa sw rou e. Tidai khou gam ganv khou Magulongmei nunc, Chai Dilia re, khou khou rui Hingbui re, mei nunc kena sa bam khwan e kum twna Ingam hei central service phangrap mak gang pat da khou ruina Zemei tuang nthau nunc guay hei, tingkum kathau thau nunc guay hei nanu Manipur kandih khou rui pang khat pat datmei guay hei ai cross expenditure ai phungc pat lana outside khou lam kuay khang duanglou puni twna Ingam nina duanglou e sana kumna nthau nunc guay mei pari hei sana kum sw bam khwan e. Ati Ingam hei, taekwondo cho ni, taekwondo cho wushu tuang cho khat swna Delhi khou ni taekwondo tuang oja swna UPSC tuang parikha tha tuang the kamei hei ni. Kumna kamei hei taekwondo tuang oja sw the, black belt phangmei pu the. Kamei instructor swna oja sw swna satan ta cham chamna mei tuang phangmei tuang paisa tei ruina kamei hei kazam expenditure bammei tuang bara tiimei lammei guayna sw karana UPSC tuang parikha tharna kamei hei kumna central service phangna kumna bammei pu khat the. Kum twna Zemei khou ni kummei nunc guay hei taw nganvna lungc bammei nunc retire sw mak ge. Retire swmei da ni. Ingam tu swmei. Kumna retire swna bammei guay hei kumna, kummei nunc kani nai e kum taw. Thungc hou ding the mei tu nganv hei kumna, pari gay hakmei tuang zemei tuang pari laa rou mak the thuanc ku the kumna chu bammei guay khatni neihlamei tuang riap roumei tuang tu wakhan lungning ke naimei khwan the kum tau thu. Meic guaynamei kumna kage naina thalou nimei nai e the thu mei tuang lam khou ni kumna katam kai da khou. Kumna tau thu Doctor Henry Dangmei tei kumna kakhang tei kaganv tiilou the, ganv kalou tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan thuanc riu e. Rey tap tapmei khou aniu ta damcloumeipu aniu Pu Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou sei mi tuang seminar organize swna bammei organizing committee thiammei daihmei kaguay, mi tuang program khang involve sw bammei guay ta thuanc kumei ndauhmei tuang e. Ai thu ramh khat sin thay mak khe. Tau ding bammei blank ding bam nang the. Kum bam sin thu, ai rui katina kathayloumei, thaylou kanmei asak ti hei share swlou ni twna guang tuang the. Thay hianna, meic khang song hei hianna guang tuang ramh mak ge. Ning laalou mak khang salou reymei tuang the. Kumna pari atuang topic khou kai makmei da khou aniu maansei kaguay ti hei maansei khat rui lat sa bi ganv khou tabui thiak khou king bam bo, king chui bam dai twmei hei mei pari akhat nai, nui nimei pari akhat ni. Hei hei sa rey puni. Ang khapu kanei ti hei, kanei chang sauriu the, sauriumei ganv khou ti hei khat pu ruina thanmei bag phungc keyna ni. Brother, atuang bag khou tabui lou bam bo samei ti hei nang sa chumhmei tei khoumei kumla la patna na khang tii puni swna. Hei khat pu rui tabui daw bo, alu cho sa na. Gan ta di ni. Kamei phungmei kumlayna sa kadina. Pari king sui makmei ta alu cho twna than nina kamei. Heikum mama khang ta dui bam de, ai rui D group de, duimei group ni. Sat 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 sana luai kan de. Thay ni thay mak ge na. Heikumna sei kabang kaimei swna aniu leaders, know your leaders mei matang khou alung lat swna ai salou nimei thu, asei aniu tuang society khou aniu Zeliangrong khou na ramh mak ge. Tai seimeimei guay ni kumna khou ni ning e. Aniu ti hei maansei ganv khat ta machuang thauloumei khang suang criticize swmei ruina gay e. Asei leaders guay ruina phay khou tei rek chakuna chaku taanc chumhlou bam sini, akhat suaimei ta ti hei kum pinpoint swna lat samei society e. Heikumhmei zaeng khou ruina aniu mi hei han gay khatni karam khou, sw mak khatni sw khou. Heikumna sei kaniw ruina taanv bam tuang thina kaniw cha khang taanc kan di o. Atuang thau mak ge, samei lungning ge, mi hei ning rui khou. Maansei ganv khat ganv khat tuang roles, katuang katuang kum bai baina nai bam ban de. Kaiswlou taanv bammei ni, laic sw cham bammei guay ni, ai rui sa nimei thu, aniu leaders swna tat bammei guay tau, heipou heipei tuang kin 1920s, 30s tuang pari de. Adih how duna tagutlou kan cho samei kakhanhmei ganv khou, kakhanh mak mak khang nai tuang de. Tau tha dammei ganv thu, aniu kin ti hei selfish swmaimei kin the. Akhang gaeng e the nuh the. Adang khou bammei khang ai ramh ning mak ge, ning bammei kaganv khou lungc bammei tuang e. Mi hei, asei, aniu tat tangna taanv ngam bam khwan sin thu, atuang request ti de. Taanna bammei guay ti hei taanc chuyna taanc diu khang, chupna taanc diu khang, aniu huayneyloumei hei thu aniu thau e twna ai ning e. Mi hei tanna ni sa ni e. Aniu huayneylou ti mak khou ruina, kaniw phey suimei azuh ni ariu bam kan de. Mi tei aniu khuay akhat the. Mi tei sw mak khang, asei khou rui thauna, aniu kaniw khatni charai swmei tuang ravsuai khou kazauhlou kho twmei hei zaenghuaymei tuang the. Heikumna tau thu atuang dentistry Dentist fraternity twna tiilou bam e. Mi lam khou duina salou khang the. Dentistry tw bammei ti hei medicine tuang branch akhat the. Mi khou ruina aniw sap ta the ni, aniw ruina zauc bammei ti hei problems na tuang leina ta ti hei diagnose swmei, akhatni prevent swmei, khatni treatment tiiloumei hei the. Tau aniu English tuang proverb khou sa e, preventive is better than cure na ni. Rey khou thu prevention is better than cure na pa towloumei ni nai e. Preventive samei ruina guang mak khou the. Hei khou tei interceptive mei kha ngana puni. Interceptive ruina guang bam the tiki thu gut tang tui sa ta serious sw guang bammei, aniu ruina kanlou dat nuhmei, kummei ganv ta sw tuang e. Corrective re twna sa e. Hei tang khou Pierre Fauchard kanu kang e, hei pu the hei father of modern dentistry twna. India khou thu Doctor Rafiuddin Ahmed kamei ti hei father of modern dentistry India tuang swna meic guay ruina kum thayna the. Hei ta katuang brief history the. Heikumna tau mei alau nunc kin ruina akumna sei ai sw bammei ni, swnimei nai puni, swzihmei nai puni, dentist ha. Tabui swna cham tat ni cho, huay ni cho, twmei ta. Mi hei All India tuang exam akhat nai puni, NEET UG twna ni, NEET UG khou ta MBBS, BDS tuang kum gang bam the. Hei ta exam tei clear swna, nang rui kahawmei ta kum lana ta khang the. Mi kak khou ti hei tau student guay khang ai rui salou nimei hei, aniu chemistry ni, chemistry khou ti hei tabui kungliang bo, class 9, 10 kukmei akhat naina ni, icham chammei akhat, balance equation. Balance sw ngam mak tuang. Zat biakmei, bai biakmei, hei kanei the balance sw ngam mak ge. Reaction thiammei guay ta sat sat sw kan de ke. Dai gammei gang khou balance equation sw ngam mak ge. Hei sa bammei ti hei student sw bammei guay ruina asei study swna, ai ruina hei uay ni twna tatmei ganv khou, aniu tuang life panty ti hei balance swna tat tuang de. Lairik khou na tana, lairik tuang thay tuna gammei ganv khou, taimei rui tabui sa bo, lairik khang na ga laisu khang ta ba, hei ni sa e ni. Kailuang khou tabui bam cho thay makmei, katuang subject tana thayna ta bammei ke nai. Heikum sw mak khang, asei ai sani bammei ti hei, aniu guay tuang pupouc sa ta the, leaders kaguay hu thang tak kamei guay rui tatloumei chaeng tat ti hei, aniu ni kathayna nchumhmei khou ta khang kage nai e twna salou nina kha tuang e. Heikumna tau kamang kei damei swna dentist guay tuang logo baina nai e. Tau doctors logo sa kang khou staff akhat nai puni, rui meng kanei nai puni. Dentist tuang ti hei staff akhat nai puni, rui meng akhat nang de nai ma. Mi khou ti hei Greekmei khou kaniw Omicron, Delta twna naimei tei ni, Delta kum triangle, equilateral triangle zam thiak khou bam puni. Hei khou tei tau Omicron hei ruina circle sw puni, encircle sw puni. Delta ruina dentistry ta symbolize sw tuang e. Omicron ruina odon sw tuang e. Odon samei ti a tooth, tooth or teeth ni. Heikumna background khou tei berries le kanuang nai puni, kanuang ru, tamruhna kanei nai puni, tamruhna kanei twna aniu ganv thai hu permanent teeth tamruhna kanei ta represent sw tuang e. Berries sui twna alau nunc tuang hu milk teeth 20 hei ta represent sw tuang e. Dentist fraternity twna sa bammei ti hei kaniw tuang community khat sa tuang e. Mi ti hei dental professionals khou bammei, dentist ni the, researchers ni bam nuh the, educators ni bam nuh the. Hei guay ruina kariuna community akhat form swna bammei tuang e. Tau association twna sa khou aniu ruina gay thu refer swmei sa khou ni. Kaguapmei tuang naimei ganv khou, tabui khou zauc bo khang ADA twna, American Dental Association twna, hei khou ta base swna laa puni. India khou thu Indian Dental Association twna nai the. Tau aniu Manipur khou gang e sa ta Manipur State Dental Council twna, hei khou ta register swna practice sw khang e. Aniu Zeliangrong khou sa gang e sa ta aniu tuang baina form thu mak ge tiki ASMU, All Zeliangrong Medicals Union twna khat nai puni, hei bang khou ta aniu bam puni. Asei ai ruina focus sw ni hianna gangmei ti hei aniu tuang oral health care samei ha, hei khou hei focus sw ni e. Mi hei kage ni nai rapna bam puni e twna ning e. Takumna aniu ruina aniu tuang oral cavity, aniu tuang muang ni hei ta gayna thanna piu bam ni cho. Sei tei, pimei khou aniu ruina brush hei swliang kanei puni, lou thuan tingzin hei samna sa tuang the. Mi khou tei brushing technique twna guang dat puni de. Alau guay khang na circular motion swna sw o twna, kum guayna swmei ta gay thu aniu guay sw bammei tei zu thau rap speed khou tei tak bammei ha. Kaganv maan khatni sat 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 tang a ke ta kan de. Kumh mak khang aniu muang khou ruina kahow e samei aniu kakhat nina the. Tuzang kaina bammei tabui aniu muang khou ruina gutna kari karu puni, how rui kai pun the. Flossing swmei, brush rui sw tang makmei guay tei floss rui sw puni, kariang khat nai hei ta katikna hukak hukak tei siangmei. Aniu balei ni siangna siangna bam nina de. Mouthwash sinswmei hei ni sinsw thayna sinsw suina kaganv chana sinsw nina de. Tau alau tuang hei ta school fluoridation program twna nai, water fluoridation ni zangmei dui hei tei ni kage nai bam puni ning e. Kumna lifestyle khatni tuzangmei, daihmei, chini tuang saruk kazauhmei khou turaumei. Acidic swmei, napganv tuzangmei hei guay hei thing khang e. Makhou tuang products ni, hei hei ni aniu sinsw mak khang karam nina e. Aniu tuang muang ti hei hydration, dui kaganv chana zangna bam khang hei ni kage nai. Kumna toothbrush ti hei bu thumhmei ta bu padeih khou change swdat swdatna sinna bam khang e. Takumhmei ganv khou dentist dang tat ni cho sei tei, mi hei puipu swmei guay khang the. Alau akhat ruina kahu thau pat rey ra khou ta tat nina the. Samei tu tau tabui tabui problems khou ta how puni the. Aniu guay ruina ning kadat bammei, thay latna bammei sa khou ni, hei khatni nai e. Gay thu chu tan tanna bammei khat nai e. Hu sat de ta mik zing e samei ni. Hei khou ni karuhmei sat de ta zing e sa e. Hei sa bammei nai. Tiki thu, hei ta misconception the, ning latmei the aniu guay ruina. Hei kumh mak ge. Tabui the khou ning bam cho ganv khou, mik riang le, karuhmei hu hei, nana ti khou thu, kum bam nuh e. Na, pau ti kum latna tii ta bammei tuang ni. Latmei pau hei lwmmei na, chupna samei ta lwm si na. Mi hei ni aniu ganv gay kha nai, kumna, kubangbi thaumei ganv khou, sumei, mei khou ni, aniu guay tabui ning bo, theimeipu thau pat twna, kadaengmei nunc tei hei nunc ni kabu gang e. Tiki thu, problem tii bammei tu, heipu tu theipu ta ganv ni sa tu gay kani de. Katuang problem ta thu. Tiki ning lana bammei ta, kumna hu sat e ta, cancer pat e tu, zeiliamna thei tu, hu sat khou rui na heipu ta thei ka the, heipu ta thei ka the. Kum example tiimei, kalam ta kathay mak nga tii bammei ni nai e. Kai khou, hu sw thau masan zauc ta mak e. Sw thau sini, kai khou tabui tabui cho, sw nuhna sw pun de. Thowkumhmei na kheini katna gangmei nai puni. Kheini kat tat zu tiki, kum ning bammei nai. Mi guay hei aniu thek khou, taanv mak khang sw khou, gay mak ge. Titi kapna gangmei ke nai di de. Hu sw khou, sumei gay e twna samei ni nai de. Sw nganvna gay dat, sw dat kumna bam kanimei pat e. Treatment kage nai tuang, treatment tiilou mak tuang. Pu tuna kum kheng bam kan de samei kalang khat ni nai de di. Hei ta kum sw mak khang sw khou, sw thau mak khang visit sw khou, sw thau kani sa ta, kaganv gut the, syan ni gut hian puni, aniu ni ryanra puni. Mi tei kasin sw mak khang, kaganv chana visit sw khang, tingkum khou visit ta liang guat, ngammei sa ta kum bu saruk pum ta ban nuh de. Kage nai rapmei tuang taanv de mei hei. Hei kumna misconception khat khamhmei swna sei khang swlou nimei hei, hu satmei ti hei alau nunc khang ram mak ge, ganv thay guay khang de. Hei khou ni kahu kalakmei khang sak khang de ning bammei nai. Kage naimei sak khang de, kage makmei sak khang rammei. Ning kadatlou riu. Heikumna taw dentistry tuang field khou kathan kathan pat bammei kadau nai e. Aniu medicine khou sai ta telemedicine twna nai. Hei khou ni teledentistry nai e. Mi khou ti hei kakaipouc pei gang tang ngam makmei through phone or through video call, hei khou kum alamna katuang problem tei share, sa towlouna ravzauh nuhmei tuang. Hei hei peyna taw tat keyna bammei tuang e. Sam sap appointment lamei kummei zauclou guak kamei patient tei ai sei gang dat nuh bo, gang masin nuh dai, kum ta kut to. Mi hei ruina kaganv hei save sw the. Taw ganv thu, masei kaguay ti hei katuang katuang taanv khou taanv tinmei ganv timei zaeng ruina mi tuang program hei pat bam tuang e. Heikumna laser dentistry ni pat bam the. Samdana sa kei kan the. Kadai swna smart toothbrush kamei hei pat bam di se. Aniu sinna bammei smartphone e. Kiauna sa bammei nai. My phone is smart, but I am not, sam de ni. Ai ta smart swmei. Atuang phone tu peyna smart sw the. Smart toothbrush na mi hei gaymei Mpeyna nai the. Automatic ti the. Thowkumhmei sin bammei nai tw ni. Tau thu mpeyna sinna bam gei the hei a. Khamhmei khou ai rui salou nimei thu, kadai swna alau tau thau dammei kin puipu nunc khou sa ta the. Mei nunc guay thu kaganv chana visit swlou o. Tingkum khou tariang guat sin talou o. Problems tei guangna kaganv ri mak khou, kaganv chana kit swlou khang. Su thau mak khou talou hei thu gay the. Hei tei ning thukna ning lana talou pu du khang zaenghuaymei tuang e. Su kaganv rina na rui ni, thowkumhmei puam kana bammei nai, kum sini gang mana bammei, zauc ta mana bammei, hei guay tei swlou riu. Kaganv chana dentist khou visit sw kandiu khang zaenghuayloumei tuang the. Mi khou ruina ruiloumei sw kan the. Ta ziamei tuang lam khou sa kamei tei, khou ta palou kamei tuang lakang kathumh palou e kamei ha, kamei hi gammei tuang che khou ha. Samlu ruina, samlu rui hiloumei tuang pang e, AZ Tadangbe, Niwmei sameipu ruina hiloumei tuang lam khou tei, Mobilizing the community and preaching unity was already challenging, but on April 1st, 1934, hei ha, Tadangbe samei ruina performed an extraordinary and daring act that no one else was willing to attempt. Samei khat. Mei khou tei kamei khat sarou kamei hei. Chuksu garaumei samei tuang lakai kamei sa kan e. Ziamei khou. Kamei rui samei chuksu garaumei tuang lakang khe nsuk tuibe sa kamei hamna. Ziamei khou ruina nsuk tuibe. Suk tuibe sa e, kum rui kena kai khou ruina chuksumei, chuksu garaumei ta chuksumei. Liangmei khou ruina chuk thuibo sa e. Ranei, liangmei tuang lam sa khou tei, resource person, o kai kambang ruina chuk thuibo sa e. Asei ruina chuk, suk tuibe sa e. Kum rui kena, npuimei nei sa puni tei ruina, chuksumei twmei sa rau e. Kumna chuksumei samei re, khou ruina suk tuibe samei re, chuk thuibo samei re. Ziamei, liangmei, ruangmei. Khou ruina, guay khou Zeliangrong guay pang khou, puimei le zauhna mei hei, chuksumei samei common swna nai e samei mei, zan lei thumh ta kaimei ganv khou, resource person ganv padeih rui dilou saroumei tuang pari khou chamlap lamei nai. Lakang kazam kazam, lakang kazam zam, twin tei titina kena khwan sin thu, mei tuang lakang hei kumna kathumhmei thu, kathumh kachammei hei chuksumei re, chuk thuibo samei re, khou ruina suk tuibe samei re, mei chuksu garaumei tuang taanv e samei hei, mei kra, AZ Tadangbe Niwmei ruina mei tuang taanv e taanna, khat le khat le, nsimei tuang paap kuakloumei tuang taanv, kummei tuang taanv tei kummei tuang taanv e twmei tuang lammei kamei kumna, mei lou kakang hei rau e kamei ruina, sei hei kaganv rui laa duina, samlu rui kamei hei sei Imphal tang de rui kena, airport tang de rui kena, airport khou masei laa de rui kena, kamei Tamenglong ta danamei tuang nai tabui zaeng khou ruina kamei hei airport khou ni ta khatni kaganv ni kai the, kum zaeng khou ruina kamei tina tazaymei kan the twna sana kumna kamei hei taleng pi tuang the. Kumna taw thu, kara tei ganv sei tuang speaker tei, tiilou namei tuang speaker tei ganv thumhmei tei, kaganv hei bam chamlap bam khou ruina kanu guay khou, mei tuang chakhwang swmei tuang taanv ta phey khatna sin thangloumei tuang taanv ta kalou mak the. Napa dai, napa dai ta thang e. Kumna, zaeng khou ruina Samlu tei, Samlu Liumei tei kamei hei kumna kamei, mei ta nam khang kamei tat ni the twna. Kumna ai kara sa kumna kamei dara nei rui na kai tuang the, dara nei rui kai rana, dara nei rui kai rana, how khou ruina kamei Noney khou tei zi basei, lou khwan gang dari kasei airport, Imphal kai dari kena, Imphal khou rui basei airport khou tei duang dari kamei Tamenglong ta da ni, kummei zaeng khou ruina zam chang tini du ni dumei the, ban kakhou ai ta nimei tuang chang ni thangmei the, tina ta hu re mei kan the twna kamei, di runa ta kan the, kumna ta kamei pu tei, ta kan sini kai bammei guay ta kazam, kamei rui sa nimei tuang speech tuang lam ta, detail tu kamei hina kamei thu, che ni tiilou tu the, mei tuang copy hei zan ni zan parou the, mei guay hei kanu zemei tuang lam khou, pari ni kumna gayna ke hilou the. Kumna, Doctor Henry de kena kamei ruina, ningloumei kamei ruina, thaymei kamei ruina, khwamloumei tuang cham, kari tei kanu kasa thu kumna laalou kan the. Mei laalou kamei guay hei tei kumna sei khang tau thu, khamliangmei tuang ganv, seminar hei zaeng hei thum taloumei tuang khamliangmei tuang dam hei, mei tuang kadam hei, kai, asai, Thuni ti hei, mei tuang kadam hei laalou tho twna, kahu nungc khou ruina, gangmei tuang the kumna sai Thuni hei, ta ni tinmei the thu ani program hei nai dam, naina bam di, promotion program ni. Hei tei na kumna hei, khunglung na thu program nai ra di hei. Kumna taanv tinmei khat the kumna khwan sin thu, taanv tinmei guay tei, rei parouna kummei tuang kaganv, lungsai chingkauh khou ni gang tanglouna kummei kaganv hei laalou khang. Kaloumei dai thu ku the tau thumei guay hei kumna, thau kahou khou ruina, Zeliangrong kandih tu khou talou duhmei tuang ram guay ni tei, hirou bammei tuang, hiroumei tuang naina khou hei, sini tiganglou the, tiganglou bammei khatni tiganglou bammei pang khou, naimei guay tei ni kumna mei guay tei kumna mei gaymei khou laalou tho, mei guay hei kumna sei, khamliangmei tuang seminar khou ganv tei kum ganglou tho sa. Reyliangmei khou, nang aniu ta zay kariuloumei, damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kaneimei khou sei heikumhmei, kungmei, mpeyna khang kage nai rapmei seminar, Know Your Leaders, changzay pou nunc ta kalun thay o, ningtow o twmei tuang latdyn bangc khou conduct swlou bammei sei hei Little Shepherd School mei tuang organizing committee tuang chairman, heikumna Little Shepherd School tuang principal, staff nunc guay, nangniw ruina heikumhmei kahu nungc pat kamakmei tuang seminar akhat e twmei tei ni kahu khou former speaker rui ni mention sw kan the, mi ti kumna ai ni sa ni the. Seminar azuh zuh hei taruan guang the. Kummei tiki Know Your Leaders, leaders twmei tuang heikumhmei tuang seminar tu sei rui reymei e twmei ai ni kum sa kaluailou da nimei tuang the. Ramh guay hei leaders bangc khou nai ngammei tuang the, kandih khou lung bammei maansei kaguayna hei, profession kaguayna hei leader bangc khou bammei rana the. Kumna leader twmei ganv khou mei tuang topic latdyn kahak ni mpeyna khang daihmei subject akhat e. Mi hei ganv nuh makmei tuang the, maansei panty khou leaders twmei hei mi khou hei laeng palou bam pumei mpeyna kala sa kumna thoughtful swmei tuang, insight swmei tuang, Ravguangc rui inspire swloumei tuang lungning khou mei taanc pat tuang khang e twmei hei Ravguangc ta ni thuanc ku the twmei kumna sa ni the. Atuang lat bammei khou thau makmei hu sei ata salou khang twna tiilou bammei latdyn hei Zeliangrong Union and Sport. Alau guay ruina Zeliangrong Union twmei cho thay mung bam nuh e. Student alau thiammei guay ni mi tini thay puni the. Kumna sport palup tarihmei lam khou ni ai rui thaymei lungc khou ganvsaekc salou pun the. Akhang song thay bumei maansei azuh ringcna ni bam e. Zeliangrongmei pang khou kum di kasei organizing committee rui ata lwm gayna kawlou pummei khat ha. Akhang swnu thu sanggaymei the. Committee ai rui meic gaymei khang kathuk kalik tei satang thay mak bam nuh e. Kumna si meic gaymei rui mei tei bear swlou khang the, kuaklou khang the. Ai rui thaymei lungc khou sei kaganv duina lana aniu kathay nchamh khou twmei hei kumna salou ni the. Atuang speech kahow makmei khou ai rui sa nimei hei Zeliangrong Union twpui zaeng khou ruina, Zeliangrong Union hei 100 years centenary hei ngai kan the. Tingkum 100 tangmei tuang ngai hei ngai kamei tuang the. Mi tuang ganv khou ngai kamei ganv khou souvenir hei release sw kamei tei ai taw sinna bam e baanv khou. Heikumna palup talihmei lam khou sa khou Zeliangrong Football Association ruina leading sport association khat swna taw taw ringna bam e. Mi rui tingkum pum Haipou Jadonang zanc khou tournament hei conduct swna bam tuang e. Mi tuang Silver Jubilee tuang souvenir ni abaanv khou naina bam e. Kumna atuang speech khou Zeliangrongmei leader pang khou mpeyna nai de tiki ai akhatna choose swna sa puni, mi tei thow cho tw the Professor Gamumei. Mi nunc kathumh tuang lam khou hei hyloumei latrik hei sei organising committee tuang chairman swna bammei, moderator swna bam khou ai rumei hei sei seminar tuang tanza kaganv la ai mei present sw di e, school tuang document khou ni lou bam nuh pung e ning e. Ai the, atuang lat sa thau makmei hu khou ai thow cho twmei tini ai kumna alau nunc khou khang, ndauh nunc thu thaymei ni bam kan the. Alau nunc khang swna maruaina ai tithaylou ni the de. Taw sa nimei thu mpeyna formal swmei tuang seminar tuang speech khou tat nang khe. Aniu icham chamna ni interact swmei tuang thiak khou sw khou mei tw ruina na ranv guang pung e ning e. Aniu king bam nimei le, sa nimei le, aniu kak khou na ranv close sw ranv khang tei, relation tei gay ranv khang ai kum sa ni e. Alau guay khou ai rui sa rou rey nimei thu, ai hei alau khou ruina swsimei guang e. Swsi khang kazi bo ai hei. Nangniw zauclou khou, apou tw nini, purau tw nini, achaibung tw nini, swsi khang kazi bo ai hei. Alau khou rui swsimei gang e ai hei. Kumna ai schooling hei Chingmeirong Don Bosco khou ruina ai schooling sw gang e. 1986 khou ai pass out sw e. Kumna ai rui school ku bam dau ni, alau nunc tei king sw u de. Ai rui school ku bam dau, atuang oja rui sa na, atuang oja thu thow cho de Father CP tw e, kummei South India mei pu e. Mpeyna strict swmei tuang. Kummei teacher akhat e kamei hei. Kamei rui sa na, azanc hei Thony Kamei kaw the, azanc hei Don Bosco schooling sw bam ganv thu Anthony twna ni kawlou e the. Anthony le twna Father CP rui ta sa na ni. Ai rui how Father sa tiki, nang rui thay nimei ai taw nang khang lecture swna dinc thau pan the. Hei zaeng ruina ai rui dingna sa bammei hei, nking bammei nang le anei rana de mi tuang classroom khou bammei twmei nang ning nin de twna. You have to think it as if you and me are alone. Ni, talking. Nang le anei rana de taw kachu bammei hei twna ning o. Kummei ti thu, nang rui ai rui samei tuang teaching hei nang chapchana la ngam puni, thay ngam puni. Meic baihmei nang tuang zat bai thak meic bammei twmei khat ching kakhan riu. Sa bammei ai le king bammei nang aneina de twmei nang lungning khou la nang king o de twna akhou chamlou e na. Ai mi tei alau swna ai practice sw thau e. Heikumna sei thu ai middle age, ndauh ni hamh mak, alau ni hamh mak twmei tuang tingkum gayrian khou bamna sei nangniw hu khou ai dingna lat sa bammei tuang the. Kummei zaeng khou ruina student, specially student community, ai nangniw khou request sw e. Ai rui taw sa kei nimei lat hei, maybe nang khang kinggay bam mak nuh e tiki thu, kage naimei tuang latdyn the. Kummei zaeng rui organising committee rui mi lam khou sa dinclou o twmei zaeng khou sa kei puni. Hei zaeng khou ruina nang anei hei, sa bammei ai hei, king bammei nang hei, in touch swna ni, kaganv tingsaengna laa lak e, dui kamei ganv khou hei kingchuina kinglou twmei student nunc khou ai reymei le khou, reyliangmei khou request swmei tuang the. Kala sa khang kumna 1986 khou ai pass out sw the. 1991 khou ai graduation sw the. Graduation sw rap tu rapmei tang hei, ai sa bammei lat bam guay hei, recording thu sw puang the. Recording sw pan the, kummei zaeng khou rui the ai ruina atuang lat guay thu kingsimei lat ni kasa kazauh guang ni tuang. Mi guay tei ai nuh bi kam ai laganv ni the, gay the. 1991 khou ai pass out sw rap khou 1992 hei tabui pak kam bo, aniu Zeliangrong tuang history khou ethnic clash pat kan ni ni. 1991 khou graduate sw rap, BA pass sw rap, 1992 khou mi tuang kandih tuang ri khou ta ai thu, mi ri khou ta kazauhlou kan the na se. Kumna atuang panty hei Zeliangrongmei tuang community khang theiclou nuhmei tuang condition ganvna ai rui na dui kamei kaganv hei ai rui talou e, tan talou e. Heikumna Zeliangrong Union le atuang panty kaganv ganv sa ai go along tan chamna ai lungc guang e. Mi khou tei Zeliangrong Union twmei bangc khou Zeliangrong Youth Front twna akhat nai bam khwan e. Chabuan nunc tuang phuam, student union ni hamh mak ge. Chabuan nunc tuang phuam. Mei khou tei ai mpeyna humble swmei tuang post Imphal Zone Zeliangrong Youth Front tuang Joint Secretary khou thau lana ai Zeliangrong Youth Front three state Assam, Manipur, Nagaland tuang General Secretary nganvna ai phungc tanglouna tingkum ruhna khat ai Zeliangrong community khang service tiilou nganvna ai nthak kei damei tuang the. Kum ti bi zaeng khou rui na akhou Zeliangrongmei lam khou sa khang katitna nai e, mi la bam tei ai sa puni the sei hei. Kumna sport lam khou sa tabui ganv khou sport hei takumh khou rui na mi tuang topic akhang tii tuang cho twmei hei ai ningmei ganv khou hei taw taw hei Zeliangrong Football Association twna Haipou Jadonang zanc khou talih bammei tournament hei since 1995 khou Zeliangrong Youth Front twna aniw rui na Imphal Zone tuang taanv swna bammei ganv khou union tuang permission laa lana chabuan nunc Zeliangrong tuang chabuan nunc guay hei mi tuang 92 khou rui thauna rih hei thauna Zeliangrongmei guay hei pak ra ngamna lairik laisu cham khang ni, kapanty kasiamh khang ni, lungning bakna karana bammei ganv nina 1995 twmei hei ni. Mi ganv khou Zeliangrongmei nac nunc tei tukumhmei tei zay kariulou khou to twna aniw lungning khou Ravguangc rui kachulouna aniw tuang apex body swmei Zeliangrong Union khou permission seek sw lana approval laa lana 1995 khou mi tuang Jadonang Trophy tournament hei Zeliangrong Youth Front tuang member guay rui na organize swna founder member swna talou kan e. Mi khou tei taw taw ai founder member akhat swna bam e. Kum ti bi zaeng rui sport lam khou ni kasa salou thi gay pung e twmei hei sei tuang organizing committee rui mi hei akhang mi tuang theme topic ni tii tuang khang e twmei ai laalou the. Zaeng rui na mi lam khou tini ai kasa salou puni. Ai the. Taw aniu tuang topic khou gu ro khou thau kamei ganv khou zaeng nei thumh ta kaimei tuang seminar lungc khou hei Zemei, Liangmei, Mpuimei or doctor tuang fraternity nunc khou rui latgay gaymei kaman kungmei azuh ning king khwan the. Taw ni ni ahu khou ai rui thei tang chang makmei ganvsaekc lam ni ai kingtow the, mei tei ai sanggaymei e tw tuang e. Kumna sei nang aniu guay Ravguangc rui kaganv gaymei tiilouna guang kariulouna aniu Zeliangrongmei tuang community tei hei uplift nuh khang, zay thau nuh khang twmei tuang lungning khou, twmei tuang chwn khou aniu guay sei seminar khou hei guang kariulouna Zeliangrong Union twmei lam khou ni tina thay cham khang twna kaganv tii bam khang ta kaluai tana daina thuanc kumei tuang the. Atuang note khou tei hyloumei ni kasang nai, kala sakumna aniu tuang moderator rui na sakuang swmei, moderator salou kum kumna mi khou mention sw makmei tini ai kasa kumna sa puni. Ai rui note down swloumei thu khou e English khou swna swlou the, tiki samei thu meic gaymei thayling nuh khang ruang la khou sa pung the. Reyliangmei khou, in the first place, ai Ravguangc ta thuanc ku ni e. Kalam thu nang aniu hei Christianmei na akhat sw biang khou rui, sa bammei ding bammei ai ni Christianmei na akhat sw biang khou rui, ata damcloumei Ravguangc, Ravguangc ta ai reyliangmei khou ai thuanc ku ni e. Khatni katuang latkaeng tei tei ai machunna sei meic gaymei hu khou pa pareylou ni the. Hebrew chapter 13 verses 7 khou tabui sa cho? Hebrew chapter 13 verses 7 khou sa e, Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Mi sw sa bammei lat kahak hei, sei tuang seminar le mpeyna khang relevant uaymei, mpeyna khang chanamei tuang Bible bam khat re, scripture khat re twna ai rui lai. Kumna mi hei ai pa patlou nimei tuang the. Remember your leaders, twna sa ni. Ravguangc rui na nang pu nang pou nunc khou kachulou tina, katow kana swmei, sei hei kin kin azuh lungc kei bammei nang aniu khou salou dinclou kamei lat, heikummei zaylou reymei ndauh nunc ta tei nang kalun thay o, kaniw tuang pheykamv tei sui o, heikumna kaniw tuang taanv taanv tei tei nangniw phu patna thay o, kaniw ta kalun thaylou o, chakhwang swlou o, heikumna mi luan khou tei nangniw lungcna bam o twna mei tuang Hebrew 13:7 rui aniu khou katiulou e na. Mi luan khou tei taw aniu rui kathay nimei hei gay the. Zeliangrong Union twmei hei, sei sei thu Zeliangrong Union twna thu kaw bam the ke, kahu nungc tei thu kaw kam mak e. Heikumna, tiki thu mei tuang pary tei ni guang dat puni. Sei Zeliangrong Union twna aniu rui kawna bammei hei phuam akhat the, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Mpuimei nunc ta zay kariuloumei tuang, mi nunc tei kagukna, si gay zauc lana, latzan sw lana, lungcduang bammei, heikumhmei phuam dai akhat rui na Zeliangrong Union twmei hei. Mi tuang phuam hei chiu chiuna khang kasiamh kamei tuang mak ge. Chiu chiuna khang damduatloumei phuam hamh mak ge mi hei. Thowkumhmei taw ganv khou, lairik laisu thaymei bam puni, thay makmei bam puni, thowkumhmei maansei ganv sa rui thu Zeliangrong Union tei mpeyna chiuna layna, kalam thu kaniw thay mak ge na, thay ti makpui zaeng rui na lana chiuna la tuang. Tiki aniu rui zauc gut phu gutmei ganv khou thu Zeliangrong Union twna kaw, sei nai bammei Zeliangrong Union twna kaw bammei hei, thourey khou, pupouc ganv khou, mpeyna khang, nthukna, ryanra sina, kaniw hei kat patmei la kazauhna, zeiriang akhatna swmei tuang, pukthau pukdian akhatna swmei tuang, kachap kariak akhatna swmei maansei guay hei lungctam pra rana bammei ta tei, aniu pupouc nunc rui zauc ngam mak ge na. Kalam thu kaniw na kha mana khat thu kaniw panty ta puni twmei kaniw thay na. Kum ti pi zaeng mi nunc guay ta zay kariulou mak ge the nuh mak ge. Mei guay ta unite tiswlou mak ge the thu, aniu zati hei, aniu puina nunc guay thei ngam maan ngam pan the, meic bang sw ngam pan the twmei kaniw khou revelation e, Ravguangc tuang revelation, inspiration tei nai pi zaeng rui, mei tuang Zeliangrong Union twmei hei damduatlou kan tuang e twmei ai rey liang khou salou ni e. Mi tuang Zeliangrong Union twmei hei akumhna kaw kam bo twmei hei, 20th century, thaureymei tuang 20th century ganv khou tei, aniu tuang Zeliangrong puimei kak khou hei su su rih swna, sangna rih swna bam khwan e. Mi tei kalam swna, kapmei khwan rui, theihmei khwan rui, ryanramei cham ruina padikna aniu kandih hei zingna bam tuang the. Mi ganv kahak khou tei British government ruina aniu maansei nunc tei bangc khang sinswlouna, ryanrana akhaeng bammei ganv the. Mi ganv khou ti thei Jadonang ruina Britishmei bangc sw nuh mak ge. Aniu tuang kandih, aniu puina thu aniu rana ruina sasan sw nini de. Aniu ningkha swna lung nin de twmei Jadonang tuang movement, freedom movement kahow kamei ganv, mi kaganv kahak khou tina Zeliangrong Union twna suamlou kamei hei 1925. Mi ganv khou ti thu Zeliangrong Union tw mak ge, Agaengmei twna kazanc hei phuaklouna kariumei phuam Agaengmei twna sana 1925 khou tei heikumna damduatlou bam khwan e twmei hei aniu rui pary phu bam ga how the. Kaneimei khou 1927 khou, 1927 khou Kabui Chingsaeng twna Agaeng mak khou tei ruina Kabui Chingsaeng twna kazanc ni kalai pat da the. Kaganv kaganv theilayna, tingkum theilayna, meic gaymei khang khangcha khang le khang, meic gaymei ta khwam kariu gay khang kazanc ni kum kalai guang bam khwan e twmei ni how e. 1927 khou Kabui Chingsaeng twna kalai pat da the. Heikum dana 1934 khou, 1934 khou Chuksuga Raumei twna kala former speaker mention sw kamei khou tei khou nai the. 1934 khou Kabui Samiti twna guan pat da the. Agaengmei khou rui Kabui Chingsaeng, Kabui Chingsaeng khou rui Kabui Samiti twna 1934 khou guan pat da the. Mi ganv khou ti the. Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei guay hei lungctam pra rana su su rih sw bammei hei nuh mak khe. Aniu akhatna sw da ni the, khat khat ta dawluai daw tianna su rih sw da nuh mak khe. Khat khat guang dawna, khat khat pi lana, heikumna lung da nuh mak khe. Britishmei bangc khou aniu bam tan tan bam nuh mak khe. Heikummei zaeng aniu akhatna sw nina di the twmei tuang, Chuksuga Rauloumei tuang ritual, traditional rite akhat tei perform sw kanina, Tamenglong khou. Mi khou tei kala former speaker sa bammei Tadangbe twmei pu tw rui lead sw lana, Chuksuna Ravguangc khou oath taking lamei tuang the. Ravguangc ma khou latdanv latding la lana, Zemei, Liangmei, Ruangmei guay hei sei khou rui khat khat hu khou Su su rih siu dammei tuang nai thei, bakruammei tuang lat taanv taanv de the, mi tuang miauna gang tak kumna tak kak kandiu twmei miauna mumei gang dan tak lana, chuk su ga rouloumei tuang tingmik tei, 1st April 1934, mei khou tei taanc pat kan the. Mi tuang unity pillar twna taw taw Tamenglong khou nai kan tuang e, alau nunc nangniw mi thay khang. Unity pillar twna mei khou nai. Mei tuang chuk su ga rouloumei tuang kabam kahak khou tei, right place khou tei ni, unity pillar twna taw khinlouna nai bammei de. Mei tei history khat the. Maan dat lang namei tuang landmark history khat the. Mi ganv tei aniu ruina tukumna chak nuh bo, Zeliangrongmei nang aniu guay rui tingzing bam khou ruina, tingganv patmei, nei patmei tuang kaganv e, tingkum e twna aniu count sw nuh e na. Kalam tu su su rih sw bam khou tu ruina thaek kei khang, British mei government rui suppress sw bam khou tu ruina aniu duak pat khang, movement kahow thaumei, unite swloumei tuang tingkum e na mei tei. Kaganv e na mei tei. Mi kaganv ta tei, Zeliangrongmei khang thu, tingganv patmei tingkum e twna aniu chak nuh e twmei ai salou ni e. Mi tang da khou tei, 1934 khou tei, unity pillar erect swlou kan the. Chuk su ga roulou kan the. 1946 khou tei kum da bo tiki, Kabui Naga Association twna, Naga twmei zanc hei, Kabui twna sa bammei, aniu tuang Zeliangrongmei phuammei, Nagamei hei, Kabuimei hei, mi hei, more, maansei kandihmei khou mbuna thay pat dammei tuang, dai pat dammei tuang phuam swna Kabui Naga Association twna 1946 khou tei kazanc tei kalailou dana heikumna ta bam khwan e. Kham kei da khou tei 1947 khou tei thu Kabui samei, Chingsaeng samei, Agaengmei samei guay khou tei nthaek ngam kei lana, nthan thiak thiakna, Zemei, Liangmei, Nruangmei twna Zeliangrong Council twna 1947, 15 February khou tei ruina Zeliangrong Council twna heikumna Imphal Keisam Thuang khou ruina kazanc tei kalailou dana, sei Zeliangrong Union twna nai bammei kumna taanc guangna bam khwan e twmei aniu record khou phu tei how puni. Heikumna aniu pupouc nunc guay ruina, Zeliangrongmei nunc guay ta, saeng pum makmei ganv khou, taw kumna telephone makpui ganv khou, electric makpui ganv khou, adih kam ryanrana, nam akhat khou nam akhat tatna, Zeliangrongmei guay tei zay kariulou mak nuh mak ge twmei taanc bam nimei khang tei kakhatlou bo, chaklou khou ningloupui ganv khou, meic lungning khou mpeyna nzianmei nai e. Sei student nangniw guay ai sa ni he. Attention please. Student nunc guay nangniw khou nangniw tuang Little Shepherd School khou rui zauzaeng tak pham nangniw tan taloumei nai tha. Tanmei ni nai bam khwang e ki gay ing thu tat khou lak e ni. Taw ganv thu gari, transportation, communication ni mpeyna develop sw the. Science and technology di the. Aniu pupouc ganv khou tei thu hei thiam mak ge na. Tan rui tat tat lana, numding azuh kan, duithuak azuh kan lana, Zeliangrongmei nunc e tei zay kariulou khang ruina, naptu chazang thay mak nga, zeimu zeihaeng keyna, talandui keyna, adih ryanrana mei Zeliangrong tei zay kariulou bam tu cho twmei nang aniu muh thui mak ge ne, muh lak ni nai mei hei, mi siumei taanv hamh mak ge. Ntaw ganv sina, taw dei thaumei ganv sina, organisation akhat set up sw nimei ganv khou adih kam ryanrana sw bam bo twmei hei meic gaymei rui thay bammei ti the ki. Meic ganv khou tei, 20th century, early 20th century khou tei adih kam ryanrana aniu pupouc nunc guay ruina katow kana ganv rulou nimei nunc khang tei, galou nimei towna kin kin khang kakhatlou lana, Zeliangrongmei tei zay kariulou mak nuh mak ge twna ryanrana suamlou kummei tuang Zeliangrong Union ni na mei. Kummei zaeng mei siuna aniu la nuh mak ge twmei hei ai ruina salou nimei tuang the. Hei zaeng khou ruina, aniu ruina pupouc nunc tuang tandai taloumei tei, thuanc ku piu rapmei tuang, chakhwang swlou piu rapmei tuang de aniu guay. Mi hei muh nuh mak ge. Hei zaeng khou rui know your leaders bammei hei, mi hei kage nai e twmei hei kumna ai salou de nimei tuang the. Sei nang aniu thu sangaymei thine. Zeliangrongmei na swna, Nruangmei na swna puanc palou bammei, Zemei, Liangmei, Puimei na swna puanc palou bammei aniu sangaymei the nang aniu thu. Kalam thu aniu ta kaguklou nimei phuam akhat nai thena se. Aniu pupouc thu mi ganv khou tei mak ge na. Mak gangmei tuang ryanra guangmei ta theihmei nganvna kaniw khaengloumei ta. Sei thu kaniw rui mei tuang kariumei phuam Zeliangrong Union suamlou pi zaeng khou ruina, mi tuang kagukloumei, mi tuang latzan, mi tuang zayloumei bangc khou nang aniu ringctowmei nang aniu sangaymei the. Kaniw rui taloumei pary na tei nkingna taanv kham mak ge. Tiki thu alau nunc, nangniw guay aniu pupouc nunc rui taanc ruailou kamei guay tei chuloumei na ma taanv swna taanc pat dat khang nang aniu guay chamdan ni e twmei hei ai rui kumna salou nimei tuang the. Mi tuang atuang note khou pat makmei lat khou sa dat pui ti thu, sei sei Zeliangrong Union tw bammei hei Manipur khou phuam akhat sin makmei ganv khou di de. Imphal khou bammei taw daic thau the twna sa bammei general population nunc guay hei nai bo, kaganv khou tei kaniw tuang phuam nai bo cho? Thaymei nai bo? Mak e. So far ai rui phu gutmei ganv khou mak e. Makimei nunc khou ni mak e. Nagamei baihmei khou ni mak e. Jati baihmei khou khatna khou si mak e. Kaganv khou Zeliangrong Union, Gangmei twna 1925 khou phuam kasiamhloumei ganv khou tei gang khatna jati khou si mak e de. Mi ruina civil society organisation reyliangmei na Gangmei twmei rui Manipur tuang history khou mi nangniw alau nunc guay the. Hei zaeng khou rui nang aniu tu sangaymei touna nunc e twmei ai sa ni e na si. Daic thau the bammei taimei nunc hei 1934 khou Nikhil Hindu Manipuri Mahasabha twna 1934 khou kaniw establish sw e na, mi pary aniu ariu e na se. Niw gang mumei tuang lam khou ni sa guang da khou sa kahi guang da pary mei ni. Nang aniu hei sangaymei nunc the twmei sa ni e. Property and asset lam khou salou dat ni he. Atuang note khou tu kazauh mak khe. Sei sei Zeliangrong Union twna nai bammei hei Manipur tuang capital, Imphal tuang capital, heart town khou, mazai khou, kala khou, asset property khat twna Zeliangrong building twna nai ne. Story kathumh padeihmei building daihmei khat nai the. Mi hei how pi ganv khou ai thu alungning khou ramh baihmei khat si ning pat mak ge. Mi tuang value tei taw chak pi ganv khou, tu di the. Syan nang nai bam sina laa dat khang kabam mak khe. Kummei bam khou tei aniu pupouc tuang contribution tei ai rui kumna ningmei ganv khou, o, apu apouc hei kazatna swmei ai kummei ta adi kamzianna talou du ding ni twmei ai sak parina se. Kakhuluang Paona Bazar khou kung kamei tuang kabam khou tei office akhat swna nai bammei jati khat ri ne nang aniu hei alau nunc. Nangniw mi hei ningtow o, visit ni sw o. Mi tei tukumna promote sw khou to, tidai thau khou to twmei nangniw bangc khou silou du puni tuang the. Sei dingna sa bammei aniu guay rui nangniw bangc khou kai puni tuang the, kalam tu nangniw hei future e. Zeliangrongmei hei adi kam dai thauna lungc khou to twmei tei nangniw bangc khou silou punimei tuang the. Nangniw bangc khou nai the, nangniw panty lu lungc khou nai the twmei ai challenge sw ni e, salou ni the. Kummei zaeng rui aniu sangaymei de. Mi tuang office building naimei Imphal khou na mak ge, Tamenglong Apollo Bazar khou tini story kaneimei building daihmei kanai e. Mi tini asset thina si. Mi tini picture thina. Apu apouc nunc rui kat paloumei taanv, develop swloumei, zay kariuloumei tuang kathay tei ni how bammei tuang the. Hei tina mak ge Senapati khou, Senapati khou ni Zeliangrong Union building akhat nai e. Heikumna kabam baih baihmei bam khou ni nai kan e twna ai kum sa ni e. Ai rui exactly sa ngam mak sin thu. Heikumna aniu pupouc nunc ruina nang aniu khang tandai taloumei phi khou rui zay kariulouna, heikummei tuang kandihmei hu khou lungcham zangchamna dai thauna, meicpimei ga lungctangna lungmei jati sw di khang pupouc nunc rui taloumei taanv tei aniu guay mu nuh mak ge twmei hei ai rui sei kauna salou nimei tuang the. Zeliangrong tuang community khou hei ganv khatna rui sini supersede swna mi tuang sa bammei phuammei taanv swna taanv gang mak ge. Nzemei ta sa pa ganv khou T Hiralu ruina 1946 khou president swlou kan e. Liangmei pang khou D Athuibou kaniw ruina president phungna kaganv tingsangna phungc kaluai kaluai dana kumna taanv guang kan e. Aniu Nruangmei pang khou ni mpeyna nai e, president phungclou dumei ring bammei nunc pang khou ni nai de ki, mei nunc guay tei ai detail swna ai rui sa lak khe. Kummei tiki mei tuang Zeliangrong Union tw bam khou hei Nruangmei na rui supersede swna taanv sw gang mak ge twmei ai tanna sa ni e. Thow kummei thu mi hei lana prachar sw bammei ni anu kuang khou chu tang gang e na. No. Nruangmei na ta prefer swna mi tuang Zeliangrong Union hei run sw bam mak ge. Mpuimei Abuiba, B Abuiba, changang gay khou bammei pu khat rui ni vice president tingsangna phungclou kan de. Heikumna jati kaguay ta zay kariuloumei tuang phuam de, tibakmei tuang phuam hamh mak ge. Jati khat ta suppress sw nimei tuang phuam ni hamh mak ge mi hei. Jati guay ta zay kariuloumei tuang phuam sw khang twna pupouc rui Ravguangc hu khou chuksu garoulouna suamlou kamei tuang union e phuam e twmei hei alau nangniw guay mi hei muh nuh mak ge twmei ai kadi nimei tuang the. Gay the. Kaganv thu king gay bam khou luai rap luai rammei ra gay bi za de kaganv theilayna. Kummei zaeng rui Zeliangrong Union twmei lam khou tumei khou tei kumna saloumei tei ngalou ni the. Heikumna sei hei aniu tuang souvenir khou tini, 100 years tuang souvenir khou tini gayna in written khou nai the. Mei khou tei library khou nai the, alau guay lani tarimei guay rui kathay lani thay bam kaniw twmei ai kumna salou ni the. Gay the tau, Zeliangrong Union tuang lam sa kei damei tang khou President azuh ruina kapanty kat palouna katuang sendui selan kanow kana ta galou lana, kakai kasam galou lana, tapat lana Zeliangrong Union, Zeliangrongmei na guay ta zay kariu nina de twna taloumei thay tei nang aniu sei latu bam tuang the. Jati baihbaihmei ta tau zauc tiu. Tamphra rana zayloumei kakaipouc makna bammei jati mpeyna nai hei Manipur khou de. Mi guay tei ai rui mention sw ni mak khe tiki akhatna ai sa towlou ni e. Aniu khang swna thu Haipou Jadonang, Haipei Rani ruina early part of 20th century khou Zeliangrongmei guay ta zay kariuloumei taanv ti taanna sei aniu kariuna jati daihmei khat sw bam the. Whereas Eastern Naga khou zauc o. Mi tuang zat tei sa mention sw bam tini king gay palak ge na ni. Kummei zaeng rui Eastern Naga nunc khou zauc o. Nam pum lat e tungan tuang. Kaniw kariuloumei chaeng khat si mak khe na. Kummei di Ravguangc ruina ndiu guanglouna twpui ta the. Reverend William Pettigrew ta ndiu guanglouna, zay kariulouna taw kaniw jati daihmei sw bam tuang dina. Mi tuang William Pettigrew tei guanglou mak ding the. Taw kaniw hei maanmei jati sw bam ni tuang dina. Mi hei kaniw bam khou ni ta nai sa kau bam bam tuang de. Nangniw khang thu third coming khwan tho, second coming thu guang tang ka the. Maan kanimei jati nangniw ta zay kariulouna, common language kasiamhlouna, nangniw ta phuam akhatna bangc khou jati khatna swna kasiamhlou bam pumei second coming nangniw khang thu guang tang the. Third coming nangniw khang khwan tho na ai kiu kiu bam tuang e. Kachang ni kachangmei tuang ni. Ki, aniu khang thu tukumhmei thek khou, mi tei le, zauc kidamei ganv khou Zeliangrongmei khang thu Haipou Jadonang le Haipei Rani kaniw ruina Zeliangrongmei bak nuh mak ge twmei nganvna taloumei tei aniu rui laatow kanina. Hei zaeng khou rui aniu taw hei meic nthiammei jati mak ge. Nagamei pang khou Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei kariu sai thu second biggest tribe among the Nagas. Assam, Manipur, Nagaland, Arunachal khou, Burma lung khou bammei hei zumei Nagamei pang khou Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei kariu tui thu second biggest tribe sw na si. First khou thu Konyak na. Konyak hei adih dai bo twmei ai rui ni experience lou e kaganv kha khou. Mon district khou takan gu lana zimang tat tuang de. Aniu ta tanglou nim bam tei kabam ti thay nuh mak ge na, saeng ti thay nuh mak ge na, thowkumhmei msa rui aniu ta zaylouna Burmese Naga tuang ram guang gulou zauc e, meic ganv kha riu khang tatmei ganv khou. Gunmei ganv khou mi tuang Burmese mei tuang border, Burmese mei tuang kandih lung khou Nagamei bammei charynmei tuang ram lung lung tuang. Kaniw tuang ramphaan tui sa khou tu tower akhak siamhlou e na. Mi ru khou tei kuna zauhmei ganv khou charynmei Naga Konyakmei nunc lung bam tuang di ne. Burmamei lung khou ni Burmese Naga twmei ke. O, kum ti bu e, Konyakmei rui jati daihmei twna sa bammei twmei ai experience swlou e na. Mi tang da khou tu Zeliangrongmei si. Kum dimei phi khou rui na Zemei, Liangmei, Ruangmei hei bak mak khang, bak mak khang twna tandai taloumei azuh nai na si. Mi nunc pang khou tei thow cho twna aniu rui ganv khatna zanc aniu zauc khou. Mi kiu tei thow cho tei thu Professor Gangmei Kamei. Professor Gangmei Kamei hei thow cho twmei hei, student nangniw guay rui na kalam khou phu chuyna phu khou tho, study sw tho, kamei rui tabui taanv talou du bo, tabui salou du bo twmei tei kathay khou tho. Kummei ti thu, o, ai ni mi tuang taanv ni taan ni e twmei thu nang lungning khou dingna phu khou ri ti thu Ravguangc rui nangniw khou ni suaihiamlou puni de. Maansei nana hei zumei tei hei unique swna kasiamhloumei tuang de. Each and every individual, nang aniu hei Ravguangc rui na kabaanc siam thukmei akhat akhat swna unique swna bai baina kasiamhlou tuang de. Nangniw kakhan zauc. Nang aniu hei mik ni kanei, nukuan ni kanei, muang ni khat, khatna di ni part guay ke kalun bai ra bai ra bammei kum din sa. Thow daw ni bo student nangniw guay. Kakhan zauc. Ravguangc baanc siam hei angakmei tuang de. Hei ti kum likna nang aniu lun bai baina damclou kumna, nang aniu maansei kathuic khou ngamv akhat akhat tiilou e na Ravguangc rui. Maansei nana khou, kandih khou Ravguangc baanc siam hei khouringh khou na, ziba animals mpeyna nai e tiki thu maansei khou tiiloumei tuang ngamv tiimei kumna khat khou sin tiilou mak ge na. Nang aniu khou tiiloumei ngamv hei ai rui khatna sa ni e, quote sw ni e. Mi ki thu Ravguangc rui salou e na, nang kandih khou hei alun luina kasiamhlou tu the. Nang kandih kaipouc sw tho twna maansei nana khou ngamv tiilou e si. Kandih khou nai bammei tuang su zauh, singzaeng duipui tibei hei guay nang kakaipouc swna lung thu aniu khou ngamv tiilou tuang de. Kum tina nang aniu maansei nana thu su zauh kum mak ge, su zauh khou rui bai lat lanmei tuang ngamv nai bammei tabui ngamv cho tw ti thu, aniu khou mind, aniu khou lungning, every human being, maansei kathuic guay hei katuang lungning rui kapanty chaeng hei zay na se. Your mind carry your life ni. Sum ni lan student guay, nang rui ningmei thei le nang taanv bam tuang de ni. Nang rui ningmei thei le nang lairik cham bam tuang de. Nang ningmei thei le, nang ningmei tei lu swan ni tei lu swan the ne. Nang rui ball talih ni the talih the ne. Nang lungning rui nang ta phung bam tuang e na. Simei gaymei chaeng ta khang nang lungning rui nang ta phung e si. Kummei tiki thu Ravguangc rui ngamv tiiloumei nang lungning tei nchumhmei lungning nai khang, su sw khang, kada khang, Ravguangc rui ngamv tiilou e na. Khouringh khou na thu tiiloumei de mei tuang ngamv hei. Ki maansei nana khou thu nang tuang panty hei nang lungning nang ta phungc pun the, ki nang lungning tei nang rui gaymei lungning kasiamh nuh e na si. Mi tw rui nang tuang panty khou Zeliangrongmei tuang leaders akhat sw nuh khang Ravguangc rui nang khou ngamv tiilou e twmei nang amuh riu na. Heikumna Professor Gangmei twmei hei Zeliangrongmei nunc pang khou aniu rui muh nuh lang nimei great and peyna prominent swmei leader khat e twna aniu rui kasing chak nuh e. Mi kiu thu kamei hei academician akhat ni de. Reyliangmei khou academician twna sa khou atuang note khou thu kazauh mak khe ke ai rui mention swlou ni e. Manipur khou taw university nai bammei hei, Manipur University tw nai bammei hei takumhna nai thau khang tuang cho twmei pary tei phu khou tiu, History of Manipur twmei khou tei gut ti thei phang puni. Manipur khou Jawaharlal Nehru Research Institute akhat nai bam rey khou nina. Mi khou tei Professor Gangmei rui na Guwahati University khou kamei hei gold medalist, MA first class gold medalist phang lana, kamei rui patna reyliangmei faculty, oja swna kamei rui Jawaharlal Nehru Research Institute College khou tei kamei rui oja sw bam khwan e. Mi tw rui na zaeng zaengna kalai guangna sei hei full university khou kalai guangmei tuang e. Mi ganv khou tei kamei academician khat swna mi tuang university rui full fledged sw khang katuang taanv kamei rui shape swloumei tuang credit peyna nai si. Kum ti bi zaeng khou rui na Manipurmei rui or Zeliangrongmei rui kamei academician khat e twmei hei kata kalun thay tuang e na. Mi na mak ge, ai rui salangna sa pung e. Sei Zeliangrongmei tuang kandih khou nai bammei development nai kamei guay khou ni ai kum mathang mathang ai mention sw guang ni e. Kaneimei khou historian, history lam khou gold medalist phang reymei the. North East khou na mak ge, Manipur khou na mak kamei hei, among the Nagas, among the tribals, heikumhmei zaeng kamei history hei kakhou nai ngammei na. Kum tina kamei kaman kukmei maansei khat rui na, even Government of India rui na Manipur tuang history lam khou phu guangmei ganv khou kamei ti khou concern swna katuang knowledge hei seek swmeipu khat dina kamei hei. Politician, kamei hei politician akhat swna kaganv sa taanv tatlou the. Katuang politics tei, tukumhmei tuang politics tu twmei lam ti thu ni gu, gayna gu nang khe, kamei MLA, minister khatni gang swlou bam khwan e. Social activist, social aniu tuang maansei nana tuang kariumei, maansei na tuang lung luan hei tukumhmei tei tu daic thau pun cho twmei lam khou kamei mpeyna taanv talou du khwan e. Cultural reformer. Aniu tuang chapriak hei akumhna daic thau nina cho twmei lam khou ni kamei reformer akhat e twna ni aniu chak nuh e. Professor Gangmei hei kamei rui latrik 15 hylou du e. Latrik 15 hylou dumei pang khou tei khat kaneina aniu guay zauc khou, A History of Zeliangrong Nagas from Makhel to Rani Gaidinliu twna latrik akhat kamei rui na hy khwan e. 2004 khou publish sw khwan e. Nang aniu patowmei ni nai bam kan the aniu pang khou. A History of Zeliangrong Nagas from Makhel to Rani Gaidinliu. Zeliangrongmei hei Makhel khou pukthau pukdian hei Makhel khou puk pana lungc guang the. Lungc guangmei khou rui na Rani Gaidinliu rui na takumhna Zeliangrongmei khang movement hei Jadonang tang khou kamei hei taanv taanv kanu cho twmei lam nganv khou tei kamei mi tuang pary hyloumei tuang latrik book e. Mi khou tei aniu rui pamei ganv khou Zeliangrongmei hei akhatna de by blood, by cultural akhatna de twmei hei kamei rui na Zeliangrongmei ta bak mak khang mpeyna nthukna hyloumei ta aniu rui how tow e. Zeliangrongmei ta di zian e twmei lam khou tei katuang latrik khou tei aniu how tow puni. Alau nunc guay nangniw zauc e the. Kumna kamei tei aniu muh thui mak ge tw tuang the. Kaneimei book khou 2009 khou A Mystic Naga Rebel, Jadonang hei rarih tuang ngamv laa towmei ni. Icham chammei maansei hamh mak ge. Jadonang hei rav rui na ngamv tiiloumei, rav rui sinswmei, heikummei tuang Naga tuang rebel, Nagamei tuang rihowmei leader e twmei hei kamei rui mei tuang latrik khou tei ni hylou e na. Heikumna Professor Gangmei rui na Zeliangrongmei tei hei tukumhmei tu kakhang thaulou nuh puni cho twmei lam khou kamei rui lungswloumei tuang taanv taanv khou tei latrik 15 hymei khou tei rui ni aniu how tow e twmei kumna salou nimei tuang the. Social and political activist twmei hei tukumhna sa ni cho tw ti thu, Zeliangrongmei nunc tei hei zay kariulou khang rui twpui zaeng khou rui na, Heipei Rani Gaidinliu tei hei ZPC movement khou chairman tiswlouna kamei rui secretary swlouna ZPC tuang movement hei kamei founder member akhat rui na. Zemei Liangmei Ruangmei tei zay kariulou mak ki thu ta aniu Zeliangrongmei meic bang bam pan the. Kummei zaeng rui aniu ningkha swmei kandih Zeliangrong homeland taanv di kho twna kamei mi tuang movement hei kamei phungc thaulou khou e se. Professor Gangmei rui na mi tu rui dinhmei thu kamei Zeliangrongmei ta zay thaulou khang rui taanv taanv kamei pu e twmei aniu chak nuh e. Mi hei landmark history de. Mi tuang ZPC movement hei akumhna thau kan tuang, akumhna ni mi tuang chapter close sw kamei tuang twmei tei ni ai salou nuh de tiki mi tei sa pi ganv khou nkingsimei ni kasa kazauh pan the. Kummei zaeng ai mei kati chu sa kei lak khe. Hoi, ZPC movement tuang kathay tei, homeland taanv kamei kathay tei laatow mak ge ni. Laatow mak bam sin thu mi tuang pary ti thu kin kin maan dan tum khe. Zeliangrongmei kariu lana homeland taloumei jati di the. Indira Gandhi ta nganvna lungchungc khou nduang patmei pu the kamei hei. Kaganv khou tei kamei MLA ni hamh mak ge, icham chammei academician de. Tiki katuang politic wills, politic tuang wills, social tuang zay kariuloumei tuang wills rui na kamei Prime Minister Indira Gandhi ta lungchumc khou nduang palou e ne. Mi nduang pat bam tei lungchumc khang na mak ge na. Zeliangrongmei kandih khang, Zeliangrongmei tuang lungluan tithaylou khang, Zeliangrongmei tuang cultural, Zeliangrongmei tuang identity tithaylou khang rui na Prime Minister Indira Gandhi ta lungchumc khou nduang pat kan tuang e na. Mi kummei taanv dai taloumei pu khat e twmei hei Jadonang tuang, Professor Gangmei tuang credit tei e, ai rui sei meic gaymei khou sa dauh nimei. Mi kummei taanv taanmei hei aniu muh nuh mak ge. Kumna sei lungc guang danimei nangniw student community chabuan swmei nangniw ni, nangniw lungning khou tei nai e tw ti thu, Ravguangc rui taanv swlouna nangniw ni Professor Gangmei khang sung hianna taanv taanmei ni nai guang nuh e twmei ai rui hope sw e. Ai rui nangniw khou encourage swlou nimei tuang the. Heikumna katang da khou Professor Gangmei lam guang kham khou sa pi ganv khou, kamei rui Zeliangrongmei ta adi kamzian bo twmei hei aniu tuang India lungc khou, state lungc khou, jati lungc khou namei kamei rui kaw bammei hei UNO nganvna tatang e na kamei. Kamei rui UNO khou, Geneva, Switzerland khou ngana kamei tat tang e. United Nations Organization, UNO. North East khou bammei tribal mei nunc hei depress loumei, suppress loumei jati nunc the. Mi jati guay katuang katuang identity, culture naimei rana de. Mi nunc tei hei government rui kandih sinmei guay rui nim keylou bam the. Mi nunc tuang right hei thaylou ni ne twmei UNO khou ngana kamei rui na tribal mei nunc tuang right lam khou, North East tuang lam khou gayna sa kan the. Mi khou tei mbu da lana I represent Zeliangrong twna sa kan e na. Ai Zeliangrongmei na e, atuang jati tini taw taw suppress lou bam e twmei UNO khou nganvna kaw tamei pu in si. Kummei tu aniu kumna muh nina ni, kataanv tei. Heikumhmei zaeng khou rui Professor Gangmei hei Zeliangrongmei tuang leaders akhat e twmei zaeng khou rui ai seimei gaymei khou mei salou nimei tuang the. Gay the, Zeliangrong Union khatni Zeliangrong tuang leaders ahu khou speaker azuh zuh rui ni maansei zantana sa kamei azuh ni nai the, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei khou ni atuang speech khou ni mi ti lou ni tuang khou e tiki thu baihmei nunc rui sa kamei tei ai repeat sw dat ni ni gang mak khe. Kummei zaeng ai mi tei thu repeat sw dat lak khe. Heikumna taw thu sport twmei lam khou aniu guay duina na lakhan sw dat khou. Sport twmei hei palup talihmei tu the. Palup talihmei hei aniu pupouc ganv hang rui, chapriak khou rui, by blood aniu tuang zei khou lungcduang guangmei tuang taanv taanv akhat the. Palup talihmei twmei hei aniu pupouc nunc hei kaganv khou tei thu gay thangc rui na Christian sw mak nga, pupouc chapriak khou lungc guangmei ganv khou tei palup talihmei twmei hei khum ngai pum kazauh e na ni. Rih ngai sw tei ni kazauh e, ganv ngai khou ni kazauh e. Akhang sung thei chuimei nai gay khang the mei lam khou sai the kandauh e ni. Aniu hei lungc guang rap khou rui na palup talihmei hei aniu Zeliangrongmei tuang jati khou mi hei ganv pat nuh makmei tuang taanv taanv akhat swna taanv guang e twmei aniu rui thay the, chu the. Ai rui alau sw bam dau twna mei the, taw ni alau de tiki. Ata puatmei pu rui na akhou pari raclou du e. Ai thu Lungchum, origin Lungchummei the. Ai Imphal Koirengei khou taw lungc bam din the. Lungchum khou tanbauhmei atun khat cha pari tu. Mi atun hei mpeyna khang tanbauhmei, maansei kapak, rav kapak khat sw pi za di the meipu hei. Meipu rui na lungclou duhmei ganv khou palup talihmei ni swlou e tw tuang e da ai sa nimei hei. Atun hei ting ta ningkhiammei tu, mai ta ningkhiammei tu, lauluang pakna ni. Heikumna kailuangmei gaanvmei twmei guay le karana ni kaitiang puan khiammei tu e. Heikumna atun hei Ravguay le twna kanim khou rui na nkham khou kamei Ravguay hu khou theiclou kan e twmei pari hei nai na. Sa bammei hei 13, 14 century ganv tuang pari di the. Pupouc gang rui pass down sw kaimei tuang pari di the mei hei. Heikumna sa bam khwan e. Heikummei ti thu, ai rui sa nimei thu, aniu Zeliangrongmei twna kawna bammei nang aniu sei, Kabuimei, Nruangmei, Nzemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei twna kaw bammei nang aniu jati hei aniu pupouc hak thak khang rui na palup talihmei khou mpeyna lungning gutmei, palup talihmei khou mpeyna talent naimei jati akhat re twmei aniu thay khang kage nai e twna sa nimei tuang the. Mi papui ganv pwkhou palup talihmei rui na lungcham zangchammei phungc guang e. Palup talih tuang the ni, unity nzianmei ni nai the. Palup talihmei rui na discipline, maansei khat tuang kheiliak ni kasiammei na. Kalam tu sport twmei hei, palup talihmei hei nang rui na successful sportman khat sw ne tw ti thu, sa bammei tuang gun guay, nang tuang kheiliak gaymei, khaeng thaymei, generosity nzian thaymei naimei ni, mi guay hei mak nuh mak e na se. Kummei zaeng rui nang successful sportman khat sw ne tw ti thu, mi tuang gun guay tei, mi tuang kheiliak guay tei nang khou nai pi tai na. Nang khou talented sw gay hak bam se nang, nang lungpuam nang sinriap thay makmei, lungpuam simei rui na sportman gaymei, successful sportman sw mak ge. Mi tuang lam khou sa ti thu atuang panty khou ni ai experience kasa sw gang e. Kalam thu ai football peyna nguina tali kanmei khat e. Apum kha ai Manipur represent swna 1989 khou ai national player khat swna ai tali guang e. Kummei ganv khou apam araimei nunc guay akhang chuang heimei peyna nai e tiki thu kaniw lungpuam control sw ngam makpui zaeng khou rui na kaniw panty khou successful player sw kam makmei azuh ariu guang e na. Lungpuam tanmei zaeng khou rui red card twna thau gatlou tina kapanty khou kalangna kamei sportman sw tang kamei azuh ni nai na se. Kummei zaeng khou rui na sport twmei hei palup talimei twmei hei adi kam maru ai bo twmei ti e, ai rui nangniw alau nunc khou sa bammei tau. Palup talimei khou peyna khang katuang criteria peyna nai na. Nang will power kala sa kumna pingmei nsam nuh mak ge na kala former speaker salou kumna ping lak nina e number one. Ping lak nina de kummei tiki thu nang tuang lungning, nang tuang lungpuam ti thu nang control sw nina e, nang lungning control sw thay na e. Nang ping thay lak nina e, ping lak nina de. Nang tuang lungning nang control sw thay pi tei, maansei ganv khat ta zian thay pi tei, nang khaenglou thay pi tei, mi tuang quality hei makpui ganv khou nang sportman mphauhmei khat sw ngam tum mak ge na. Sei history khou mphauh phauhmei player nunc guay rangniw alau rui na Ronaldo, Messi twna sa bammei kaniw, Mbappe twna sa bammei kaniw lam khou nangniw tau thu AI zuk the, nimna phu khou tiu, katuang life history kum bo zauc tiu, khang thaymei nunc de mi nunc ta. Aniu rui na how pat mak bam nuh e, khang thaymei nunc de, sportman phauh bam guay tei. Sei Manipur khou Kunjarani twna sei CRPF khou commandant sw bampui hei ai thay chui thay na. Meipui hei tabui ram khang thay khang thay bo. Nap tu chazang twmei kamei rui ta bammei. Kaganv khou tei tau kumna body building tuang, weightlifting tuang kummei club hei mak ge na si. Kunjarani rui tan kakhang thaumei ganv khou ni, zian tuang de. Tau dum ni. Kakhang ra. Mi tau dum le, mi tau dum hei. Weight hei sana pung the twmei tei. Mi khou tei karaklou tuang. Zat bai ni. Mi khou tei karaklou na kakhang tuang le, lou thuan ta ta. Mi amei kakhang ra howlou tuang thi de. Adi kam khang tanna karam guang tina kamei sei hei. World record lou lan sei, CRPF tuang commandant sw bam din si. Kumbei zaeng rui nang gaymei sportman khat sw ni ti tu, nang khang thay pi tei, nang tuang lungning ding pi tei, nang tuang integrity nai pi tei na si. Mi alau nangniw khou salou nimei. Kum ti lake sport cannot separate from the education. Sport le education twmei hei ntam nuh mak ge na. Kalam tu sport is a part of education de na si. Nang tuang education tei sport tuang sa bammei, sport khou gut bammei tuang criteria guay tei phang mak pi zaeng khou nang tuang education tei hollow di na. Sport talihmei khou nang rui na khang thaymei, kat pat thaymei, khanglou thaymei, lungchang phungmei, zian thaymei, mi tuang quality tei sports na khou nang khou nai kani di thu, nang education khou success guang tu chaeng na thina si. Kum ti pi zaeng rui sport is a part of education twna sa bam tuang e. Ningtingmei nunc guay rui, mi hei intellectual nunc guay rui. Hei zaeng rui nangniw alau nunc khou ai sa nimei thu, success twmei hei maansei kathuic khou tiilou tuang di de. Kala sa kumna Ravguangc rui nang khou sut sw khang, kadah khang nang khou ngam tiilou e na. Nang kummei maansei sw khang, sw mak khang nang khou ngam Ravguangc rui silou tuang the. Chabi tei nang khou tiilou tuang de, on sw khang. Nang rana chabi on sw thaymei ta gari tei thau thay twmei. Education is a torch twna sa e. Yes, education twmei hei zing khou kap ga lan tat khang the tu e, samna sa khou ni. Ti mi tuang education tei kalung khou battery, torchlight tei kalung khou battery ma tei kap ga nuh twmei na. Hei ti kum le nga, nang education, meic swmei chamei leaders akhat sw ni tu thu, meic swmei chamei tuang sportsmanship khat sw ni tu thu, battery tei haloupui tei na, mi bung battery tei tabui chwna, nang lungning khou gaymei lungning tei ningna, will power naina karammei tu ti thu, battery recharge sw bam nung thena. Sei sa bammei, know your leader twna sa bam khou lecture tii bammei, thayawmei nunc rui nangniw khang sa bammei, mi battery charge sw bam tuang e nangniw khou. Mi laalouna piu la taanv swna thuan taanv thau rap tu ti thu, nang mi nung tei nang tuang success tuang chaeng khou tei tat thau tuang the. Nang success sw khang nang chaeng na the, nang leader gaymei sw khang chaeng na the tw tuang e. Ai rui sa nimei hei. Khwang khatna di he, meic gaymei phulou gay mak khe. Ai rui na akaipui khou sa tuang e. Hei, Sei tiilou bammei tuang topic hei Zeliangrong Union khatni sport rap topic ni dai. Niw dungc key ta thay mak mam tina lagay pung ti de na kiuna gang tuang the. Thaymei, microphone hu hu kam the lat hei kum parap tuang the. Karana kum nzang parap tuang ni. Ai rui sa ne na khou atuang no khou lou makmei lat kedou ta kan san the ta. Mi guay sa ngam kai ti ma niw tingzaenglou tan pung di the de. Hei the, lau guay. Nangniw sei, maansei zu ganv, rikdei ringuna bammei pang khou hei, ganv khatna sina, ganv neina sina, dingna ai rui sa bammei lat nangniw na munlouna laalou kan ti tui ti the, akhang kathay laa tow the. Ai kum sa ni e. Nsa thu kala ti zip thu zip sui hak bammei nai tuang e ke, khwan ranmei na kau tina rak thu rak pat bam the. Zip bammei how mak kum the. Heikummei zaeng khou rui na, nangniw lairik lisu taw cham bammei tei, sport hei ni kam khang kage nai na nang tuang panty khou. Nang rui tali nimei sport hei tabui tuang sport cho twmei tini nang rana rui sut sw ni de. Nang khang chanamei tei, Ravguangc rui nang khou tiilou bammei talent tei le, nang tuang interest tei le kanei tei kariu pu khou rui na nang successful sportman sw khang de. Ravguangc rui tiilou bammei talent tei bai, nang rui ningmei bai tu tini nuh mak tuang. Nang tuang future career kasiam nimei ni, mi ni nangniw thay khang nai e twmei salou ni e. Heikumna, kala sa kei kamei pupouc gang rui palup tali gangmei tuang, aniu tuang cultural tuang, tradition tuang sport item mei tabui tabui cho tei tei taw phaymei. Taw hei, phaykhiammei hei, mpeyna tana gang pi za re. Taw phaykhiammei mi hei shot put tw ti thay the. Mi taw phaykhiammei pari sa tiki alau nunc nangniw tuang attention tei draw sw nuh puni ai sa da ni pari dang khana. Chu dai. Nangniw alau nunc chu dai. Taw phaymei thay dai nangniw. Thay ni, ngaymei na nunc ni. Taw phaymei pari kha raclou puni de. Lungchum khou ni. Lungchum khou tanbauhmei kanei nai bam khwan ni tui. Khatmeipu, khatpu rui kameipu e tui. Mi kameipu zanc khou gaykhun lungc kau e tui. Nguanmeipu khat ni bam khwan ni tui. Nguanmeipu bam khou kiu chana phun kau e tui. Kanei kailuang khou tanbauhmei nai pi za the. Kailuang la khou hei guang tiangna pei twna taw kha ra khat nai pi za re. Kailuang rui suang bam tuang ni. Nang Christian ganv khou pri di da. Kailuang rui suang bammei tuang taw guang tiangna pei twna khat naimei za re. Mi daeng khou hei, mi tuang ground space kasa nai khou taw sa bammei pu nai taw hei phaykhiam tuang. Shot put rui phaykhiam, akhat rui phayku dat, khat rui phayku dat, khat rui phayku dat. Phayku, phayku tu kalamei ra the twna kalum bammei, suang bammei gang tiangna pei hei, mei taw tu ruina puang bat lou pi za thi si. Taw tim tu puang bat lou tim tu kading khou tu suk dat nuh mak ding the ni. Kum tu chumna ka zay thaulouna lou the. Kaniw mei taw tei suangna kalum bam tim tu kaniw ni ping thena. Peimei gandau guay rui, sei nthak ra khou khou rui nthak the. Sport hei takei dam mak khe. Rih ngai khou. Heikumna kalou tiki, mi taw tei zimang hei kap thang the tui. Ngana kap kumna ni. Kailuangmei tei tizip mak khe tui. Kap, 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 kapna ni. Kaizauc tiki kalak. Khuay thaulou bammei, kaguang khuay thaulou bammei kapi dum tui. Kaguang tiang khou bau tuang ni ra. Kapi tu khuay thaulou bammei karana. Karana kapi tu kai tiki kasak bam khwan ni sai ni. Kap bam khou. Tingganv pa khou masai kai tuang thi de. Kai mei kapi dang de kachakna kap bam khwan ni tei. Kum lang chum-mei khat si zip mak ki twna. Kum tina, kaganv khou tei, lungzuan thu tu e. Mei pa pu khat ta kawna, par, thow swlouna sam ta the ni. Thow swlouna, kaguang kala ta kamei kuang tei, mei tau tei suklou de twna kumna. Suk da zut kan tuang, kazam ni mak tuang. Ai nunc alau swn ku bammei ganv khou, mi gang tiang na pei hei, kala sa bammei kamei pu, kaikhunc lungc twmei kiu, ata puan pu the. Kaganv khou, kai bam ganv swna, makuatna kasammei san salouna, makuatlou pi ya ren si, suri ganv ning cho. Kala 1925, early 20s ganv ri ganv tina, maansei ruina makuat rena, ganv guay tei ha ri khang rui. Mi khou tei kamei ni kazauh tei. Ke kanei tanbauhmei thena, taw, surput hei kalaeng khiam khou mi gang tiang pei kalaeng bauhlou tuang e na, pari hei. Kachang pa kamei pari the. Mi taw tei, lungchum chingkau khou taw nai tuang e, niw alau guay zauc tu ru. Surput hei, heikumna belong sw gang e. Pupouc gang rui lungcham gang e, sport twmei hei tw tuang e, ai sa nimei de. Daanv chammei, long jump tw the, katuan tuanmei, high jump tw the, ga pitmei, ga pinmei, or ga ling talihmei. Mi hei English khou sa di thu, hoi, aniu tu sit, tingthay tuang kathu khat re sit twna thu sa ke. Mi aniu zauhmei ga hoi, intada, ready, sit tw na mi hei. English khou ni, intada, ready, sit tw e, mi hei ga ling phayna talihmei ti thau the. Luai zaymei tug of war, lauluang pakmei race, kanau khiammei wrestling, chuang phianmei, khun runa, rammaeng khatlouna mei tei baanv, baanv hei nchum nchumna phian khiam than de spear throw twna e. Heikumhmei guay hei aniu Zeliangrongmei jati ruina palup talihna lungc guang e twmei hei, heikumna sa nimei tuang the. Gay the, mei tw ruina theidau aniu pupouc ganv tuang the. Taw nkhamhmei swna, aniu 21st century, 20th century luai zay ni khou, 21st century kahouhmei ganv hei, aniu tuang kandih khou ni Western tuang revival hei sport khou gang the. Mi kiu thu tabui bo tiki thu football twmei hei Western tuang game de. Nei kailou biang ningtingmei nunc tu talih thau reymei game the. Ke aniu kandih khou ni mi hei guang thena. Guangmei ganv khou aniu jati khoumei, Zemei, Liangmei, Rongmei nunc pang khou ni legend football player azuh cha pat kan e. Mi nunc zanc tei ai rui pa khang ni nai gay de. Acham arianmei aniu talih cham thaumei nunc ni nai e, taw taw ring bammei nunc ni nai e. Tiki mi nunc guay tei ai sa lak khe. Heikumna football twmei hei aniu Zeliangrongmei khang thu mpeyna khang chanamei, Ravguangc ruina talent gifted swmei tuang game akhat e aniu khang football twmei hei. Ai rui thay gangmei ganv khou kalam thu 20th century tuang luai zay ni khou, sei 21st century panmei ganv khou hei Zeliangrongmei na ruina Manipur represent swna talih bammei azuh aniu ruina how the. Asian Game International na talih bammei ni aniu ruina ariu the. Aniu nang aniu rui thay gay khang, taw taw hei aniu Zeliangrongmei, Nruangmeipui, international player, women football player swna talih bammei thow cho thay dai sa zau. Guess. Nangniw guess o. Grace Dangmei, thank you. Grace Dangmei hei kakai lungcgaymei ni lungcsimei cho? Kumna sa tei zau khou ni, kingsi bam pung e tiki thu. Kakai lungcgaymei ni mak ge, mpeyna gay hakmei masei mak ge. Tiki thu sei Zeliangrongmei na nunc pang khou crorepati azuh nai dui. Grace kummei pat ngam mak ge. Kalam thu kala ai sa kamei tuang quality nunc tei Grace khou kasak nai na. Khang thaymei, determination naimei, generosity naimei, katuang integrity ngakmei ni, wills power naimei Grace khou kasak nai si. Kum tina Grace Dangmei tw ti thu, All India tuang 11 team talih khou kamei thu compulsory kazauh pan the. Trials kazauh mak si kamei thu compulsory di tina. Kalam thu katuang gifted swmei, katuang skill, katuang potentiality tei international All India rui kata thay thena. India tuang na mak khe kamei. European team khou nganvna talih tang ta kamei Grace Dangmei the kamei. Mi hei kamei ruina aniu Zeliangrongmei zauc phungc lana, nang tabui za cho, ai Zeliangrongmei e twna sa ta bam tuang thine kamei hei. Ai Ruangmeipui e twna sa ta bam tuang thine. I hei aniu zauc kauh khang nai tuang the. Mi kummei sa pagei pu khou ruina, aniu ruina, aniu tuang jati hei kandihmei hu khou, Zeliangrongmei kandih, Zeliangrongmei jati tei kalun dinc ta khang kage naimei tuang the. Kummei zaeng khou football twmei khou taw taw ni aniu guay Zeliangrongmei na nunc ni tatchamna, lungchamna bam e. Mpeyna khang gifted swmei player azuh ni ariu bam e, taw taw nai bam e. Mi guay tei promote sw khang twna, mi guay tei kumna kasiamh thau khou cho twmei hei, 1995 khou, sei khou pana tingkum chui hu thu, tingkum ruh, 95 tingkum chui the, tingkum tamruh khou the, mi hu the twna, kala ai rui salou rey kamei ganv tei, salou rey kamei lat ti the. Zeliangrongmei na nunc guay hei suri rui pak tam pra rana lairik laisu cham khang ni thay dat mak khe. Tabui sw khou thu thay mak laengna bammei ganv khou tei, Zeliangrong Youth Front twna kaganv khou tei tantaanv bammei, lui makmei aniw guay Ravguangc rui kachulou pi zaeng khou rui Zeliangrongmei na nunc guay tei zay kariulou mak nuh mak khe. Tabui rui zay kariu khou tu tu Haipou Jadonang zanc khou football tournament conduct sw di kho twna lungning dingna 95 khou rui kahow kanina. Mi tuang 95 khou Jadonang zanc khou talih kum tei Zeliangrong Jadonang Memorial Football Tournament twna kahow kan e. Kaganv kaganv theilayna kalai guangna sei thu Zeliangrong Football Association twna association ranv hei kalai lana, mei tuang ZFA, Zeliangrong Football Association rui Jadonang zanc khou tournament hei taw nganvna takeina bam e. Sei kum khang swna nkhamhmei tuang November date 8 khou tei, October 11 khou khouna, heikumna talih kei kan the. Mei tuang khou tini club 36 gang e ne. Manipur khou tu daic liangmei tournament khat the. Manipur khou tournament daic liangmei the. Manipurmei maansei guay ruina zauc karim bammei tournament khat the. Sei Manipur khou ari liangmei tournament pang khou khat the kamei ni. Mi tei tikumna, tiki mei Zeliangrong Youth Front twna kaganv khou leader phungclou duhmei nunc, acham arianmei nunc mak kamei ni nai the, ring bammei ni nai e, thow kummei rui mei tuang association tuang member khou ruina physically taanv taanv thaekna bam kamei ni nai e. Kum ki thei nganvna Ravguangc zauzian pang khou rui ding bammei ai swna thu, mei tuang ZFA, Zeliangrong Football Association khou technical committee tuang member khat swna ai kumna taanna ni bam e. Mi tuang taanv hei aniw rui taanv e twna count down nimei tuang mak ge tiki, mi tuang tournament laeng pammei phi rui tabui nganvna gaengmei nai cho twmei de. Khatni mi tuang tournament, mi tuang association rui tabui tuang taanv taanv bam bo twmei de, ai rui seimei gaymei bam khou salou nimei. Zeliangrongmei nac nunc guay nam nam khou football khou talih suina bammei, Ravguangc rui talent tiilou tina bam tiki, katuang talent tei lialou pi bam mak. Tai singbangmei club deidaihmei rui thu kata kalun thaylou mak. Theina mana bammei mpeyna naina, mi nunc khang tei common platform tii tu swna, kaniw mi tuang tournament na laeng pat tuang the. Mi tuang tournament laeng patmei ruina, samsap khou aram Koirengei hei Imphal khou kau liang thang bammei the. Northernmost village tina ni, za tumba. Nang ni part and parcel Koirengeimei the nang thay. Kai dammei ganv khou, kai liangmei Nruangmei hei, henglep khou sai ti thu tui e, Tingpui. Tingpui le Koirengei hei khat ting, kailuang zanc sin thayna mak ge. Ni, Koirengeimei rui Tingpui twmei thoram cho tui cho thay, thaymei si. Tingpui rui Koirengei ta thay mak ge na. Hoi gandaw nunc thay bam si thaymei na. Tiki mei tournament rui introduce sw in si kaniw ta. Unity build up sw in na ni. Kailuang khou mbalauna kapui kapu latpiu manga, nisa pasa tuna bammei nunc guay tei, mei tuang tournament khou tii talilou khou rui nisa tu taanv kamei nai na. Katuang panty zaeng kasiam kamei nai na ni. Heikummei zaeng rui, mei tuang tournament laeng pat pi zaeng rui gaengmei ti de. Thowkumhmei thu mei tuang Jadonang trophy khou sana lana best player phangna best player tuang certificate ruina, katuang job recruitment khou mi tuang certificate panu taw officer swna bammei azuh nai ne. Kazanc guay ti ta pat ti ganv khou, ta tanglou dat ti mak ni nungai dat lang ni tuang ni, kaguayna chang tu sa ngam mak khe kumna, kaguayna sa lak khe. Taw taw ai ruina howmei nai de. Taw army khou major sw bammei khat nai na. Jadonang trophy khou best player kei katuang. Mi tuang certificate tiimei ganv khou kamei hei captain khou rui major hei buthung nunc khou tii tuang de ne. Mi record nai na. Taw nam kalau kalau na khou police commando, IRB, MR, Assam Rifle gu bam gaymei hei mi tuang Jadonang tuang tournament khou kamei individual best player phang mak sana karamhmei champion thena ni. Champion phangmei tu gold medal phang ding the kamei ni individual tu. Mi kumhmei hei recruitment ganv khou kaniw ruina lianmei ganv khou service azuh layna phang e na, mei sw kamei azuh nai na, taw taw ni swna bam gay na. Heikumna mi tuang Jadonang trophy laeng pat bammei Zeliangrong Football Association khou thow thow rui taanv taanc bo tiki thu, thow rey khou tu Zeliangrong Youth Front tuang official nunc na rui conduct sw tuang de. Kummei tiki mei tuang tournament, mei tuang association hei kapaeng kan tanmei, kalingmei, gaymei association khat sw mak nuh mak khe twpui zaeng rui legend football player nunc aririmei Asian Games sanalou tangmei, Namthanluangmei kazing khou sa tei mani gaengmei kaniw Asian Games sanamei the, mi nunc tei hei member ti swlou the. National player azuh tei member ti sw the. Football lam khou thei diangmei nunc, kat pa ngammei nunc, kaza ti ta zianmei nunc guay ruina team work swna sei hei Zeliangrong Football Association twna tingkum bum Jadonang tuang trophy hei kumna laeng patna bam e twmei hei, heikumna salou nimei tuang the. Heikummei zaeng khou ruina taw kandih ganv khou thu competitive world di the. Nkhiam diangmei tuang kandih di the. Mi khou hei latrik heimei na rui na, kandihmei khou azati lun ding ngam mak ge. Laisu twna sa bammei khou tei kazauh the. Latrik laisu twna sa bammei khou latrik na thay mak nuh, thayna nuh mak tuang. Laisu thaymei twmei kiu, latrik ni thaymei tei, nang pum ni gay pi tei, nang zati ta nzian thay pi tei, nang tuang leaders, nang tuang zayloumeipu ta kalun thaymei tei, heikumlana nang tuang panty khou, heikummei meic khat sw nimei tuang ningting pumtan tei mapung phana nang equip sw lana, nang tuang zati khang nang leader gaymei khat sw khang kage nai tipi zaeng khou rui, sei tuang Know Your Leaders twmei tuang seminar hei conduct swlou tu the. Heikumna ganglouna kinglou bammei guay ta thuanc ku kaluai da re. Nkhamhmei khou ai rui sa ni e. Aniu pupouc rui na sport tuang lam khou bam kandiu, Zeliangrong Union tuang lam khou bam kandiu, politics tuang, academic tuang, or kala ahu khou salou kamei tuang, medical tuang fraternity khou gangmei nunc rui, zati zati khou rui na gangna salou bammei, lat kungmei guay tei, niw lungning khou munlouna na, sei khou thauna, ai ni meic akhat di the, ai ni mi kumhmei maansei khat sw ni di the twmei tei lungning dingmei le kazauhna, niw guay taanv taanc thau tho twmei hei, ai rui kumna salou ni e. Aniu pupouc tuang pary hei thay mak nuh mak ge. Kaniw tuang pary thaymei na ma kaniw tuang pheykamv, kaniw tuang legacy, aniu follow up swmei tei with action aniu taanv taanv kage nai e. Nang aniu guay ta Ravguangc rui kungmei maansei khat swna dui kamei panty kandih khou tiilungclou the. Kummei tiki nang tabui taanv cho nang taanv nimei, nang leader akhat sw ni e tw ti thu, nang meic akhat sw ni e tw ti thu, ntumei ni, gaanvmei ni, who am I? Ai e thow cho? Atuang kaikhunc khou, atuang family khou ai rui tabui tuang contribute sw bam bo? Atuang family khang, atuang kaikhunc khang ai tabui gaengmei taanv taanc bam bo, nang rana lat than nuna. Heikumna nang daw na si khou tei, atuang kaikhunc khou ai hei mi kumhmei khat taanv taanna atuang kaikhunc ta ai zay thau ni twmei tuang latdaw dawna mi taanv tei taanc gu runa si. Atuang kailuangc khou ai hei lungsai tingkauh khou ai tabui maansei sw khou tu, tabui maansei sw bo twmei nang rana than nuna, than lana nang daw na, dawna taanv tei taanc nuna kummei ti nang good leader sw puni si. Mi tuang question makmei nunc ti thu theihmei de twna sa e, intellectual nunc rui. A person who doesn't have question is what? Lat than makmei na ti thu thow cho? Mi ti thu ndi daihmei pang luammei dina si. Ravguangc ma khou foolish tw na se. Kummei zaeng rui na, sei seminar khou ganglouna bammei, most importantly student community nangniw ta ai nzian e. Ai ni ana nunc nai muay e. Ana nunc ni taw taw Delhi khou further study khang pursue swna bam gay de. Kummei zaeng rui na, lau nunc nangniw tuang panty hei rui na, aniu zati tuang panty kasiamh khang de. Your future is the future of Zeliangrong. Nang tuang panty the Zeliangrongmei tuang future. Nang rui na nang lungning sumhmei lungning phungcna taanc guangmei ganv khou Zeliangrongmei taanv taanc chum the. Nang tei kalai rey o. If you want to change the life of Zeliangrong, you must change yourself. Nang, nang pum, nang rana kalai pat rey thu, kummei ti Zeliangrongmei ni kalai pan thina si. Nang thu kalai mak. Zeliangrongmei ti thu tii kalai ni tuang. Zeliangrongmei ti thu gaymei thu la ni bam ke, nang thu gay thau timei thu, tabui thang rui gaymei pat khang. Mi hei gandaw khang ni, alau khang ni hei the. Ai ram biumei ke, ai always arana question sw na. Nsei tingganv bammei ai sei hei, tabui taanv taanc khou tu twmei ai lat than nina. Than lana ram khat thu taanc palou khang ai karam e. Heikumna, aniu guay, maansei na panty twmei hei, Ravguangc rui na katuang tik hym lungcdauh di khang, katuang glory tei phungcdauh lungc lian di khang rui aniu ta damclou tuang de. Kummei zaeng rui na, nang aniu guay hei Ravguangc khou nganglou lwmlou lana aniu guay lungh khang ni kage nai e twmei kumna salou nimei tuang the. Nkhamhliangmei khou, sei tuang seminar rui na aniu khou katiuloumei thu tabui bo tiki thu, nang tuang history, nang pu nang pou tuang pary thay tho, history thay tho, nang pu nang pou tuang sabriak culture thay tho, khatni nang tuang identity, nang tuang panty lulung hei thow cho twmei tei nang thay tho. Heikumna nang tuang guang nimei, lungc guang nimei tuang future tei nang kalun thayna lungc tho. Heikum mak ge tw ti thu, nang ai kandih khou lungcloumei tuang kaman mak e. Tingkauh kandih khou Christian tuang faith hei lana tingkauh kandih guangmei ganv khou nang khang swan mak e. Award mak ge, nang khang reward nai ni tu mak e. Kummei zaeng rui intellectual nunc sa e, if you lost your history, you lost your culture. Nang tuang pary nang khou mak e thei, nang rui pary maan e thei, nang tuang chapriak ni maan the. If you lost your culture, nang tuang chapriak maan ni ti thu, nang tuang identity, you lost your identity. Nang tuang panty lulung ni maan the. If you lost your identity, nang tuang panty lulung tei maan kani ti thu, nang tuang future ni maan the tu e. Kumki aniu tuang future maanmei thu aniu sw ni mak ge. Kum ni bi zaeng rui sei chakhwang swmei Little Shepherd School tuang chairman sa ni mei the, founder nunc guay rui, school tuang administration nunc guay rui kummei kung kamei tuang, nang tuang zayloumei pou, pupouc nunc ta kalun thay tho. Heikumna mei tun tuang phay kam tei sui tho twmei hei, mi tuang seminar hei laenglou tuang the. Kummei zaeng rui na, nang aniu guay dui kamei tuang panty khou hei, kaman kungmei, taanv gay taloumei, Ravguangc rui ni maansei rui ni kasing phumei maansei kakhat sw khang tabui sw ni cho twmei hei ni aniu guay Christianmei na swna Ravguangc khou nganglouna lung khang ni kage nai the. Proverbs chapter 1 verse 7 khou tabui sa bo, aniu khang, The fear of the Lord is the beginning of wisdom twna sa e. Ravguangc ta ping thayna lungmei hei ningting bangbi the tu e. Ravguangc ta pingmei tu kumhmei ram ping ping nina, Ravguangc thu aniu mik rui howmei Ravguangc hamh mak ge. Kummei tiki thu, nchumhzihna, nang tuang integrity naina, nchumhzihna, Rav ta pingna nchumhmei tei khang rui lungnina lung e tw ti thu, nang hei ningting thau the, ningting bangbi the twna sa e. Kummei zaeng rui na, sei sakei sakuna saloumei lat bam guay hei, kathuk kalik sa guang tang makmei ni nai khou nuh e, sa hianmei ni nai bam nuh e. Kummei ki latkaeng khatna sini, lukaeng khatna sini chulou tina, niw panty khou gaeng ni tuang nai ti thu, mi khou tei Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu twmei hei salouna, atuang speech khou rui nganlou the. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Latkaeng guay hei ningmei pang khou rui na, bu rayna ni sa sui hakna ni sa rou the. Kumzaeng khou rui na, Zeliangrong Football Association tuang Silver Jubilee 1995 to 2020 tuang ni tii rou the. Mei tang khou souvenir, the 100 years of centenary celebration, Zeliangrong Union, Assam, Manipur, Nagaland, 1925 to 2025 twmei tuang ni tii rou the. Mei tang tu khou saruanna taanv kamei tuang, taanv the 21st October. Mei panungc tei speaker ni ai tei program nai e. Kumna zai puni thu kanglou tuang e, ai thu mei panei tei program baihmei kanaina namlou mak khe. Mei panei tei fourth Professor Gamumei Memorial Lecture twna mei panei tei Professor Naorem Joykumar rui na mei tuang speech tiirou kamei tuang lam khou tei ni kumna mei tuang si ni tiirou the. Mei guay hei tiirou mak tini daina thuanc ku the. Hou khou rui na saruan tuang seminar hei mpeyna babaihmei khang chuang bu raymei tuang zaupaumei khat le. Tabui zaeng ni cho tiki mei tuang seminar hei taanc pat khang twna twna thaumei ganv khou, loulam pathuina hei, Lungsai Chingkauh khou rui na mei tuang taanv duan guay hei, chamdana thau bang khwan sin thu Lungsai Chingkauh hei khou rui taanc patmei ganv khou, Lungsai Chingkauh khou rui na Kairuang bai bai baina, Kairuang bai bai bammei guay khou tei ni village tuang chairman, village tuang head, khulak nunc khatni khunbu nunc guay khou, youth club nunc guay khou, taizaeng kandih khou naimei Kairuang nunc guay khou mei tuang cham, mei tuang ni kumna tiirouna dincloupui tuang the. Dincloumei dungc khou tei Kairuang hei Kairuang bai bai mansei nunc guay ni gang tangc now e. Mei dungc khou tei taw Daizang, Daizang Rengpang, taw Daizang nganvna dora ni kadauh ni tei gang tuang the, kanu chang guay khou gari nuh makna kasiamh dana dora ni tei gang tangc now e. Mei nganvna oi ka rammei khou hei, taanmei tuang seminar hei mansei guay rui ni mpeyna Kairuang bai baina gangna mei hei chuina machuang now e. Mei duru du khou saruan tuang seminar hei baihmei rui kachangmei tabui cho tiki, kahou rap khou rui na date 10 panei tw rui na inaugural session khou, inaugural program khou tw rui na kahouna mei hei Zonal Education Officer Noney, ZEO rana de, ZEO hei kamei kakhang si the twmei hei mei cham nganv sini kamei gang tang ngam mak khe twna kamei hei advance swna kamei phone khou kamei pau tiganglou e. Mei tang da khou village tuang authority tuang chairman le kan, khunbu le kan, mei tuang program tei ni gayna ni gang raklouna taanc duangclou e. Taanc duangclouna mei tuang mung inauguration program tei ni gayna ni taanc kailou the. Kumna taw thu mei tuang ganv hei seminar tuang ganv, mei hei wrap up closing program hei kumna taanc how ni the. Kumna ai le dui nana mei tuang wrap up tuang report hei ai kumna tiilou ni the. Tiilou nimei hei kumna leiriangmei khou taw sa kummei ta kumna inaugural session tei gayna taanc kailou the, tarik 10 tuang khwang 9 khou taanc thau khang twna chamdan tuang e, tiki thu khwang 1 nian kai rana khwan pat khwan hut twna mei puni tei kum talou kan the. Mei puni tei how tei Pinzang khou bammei Beni Friendship School, Don Bosco tuang school tuang satran guay ni khou tei gangna kazauhlou e. Mei khou kanu tuang principal ni gangna kazauhna mei tuang program tei ki gangna kazauhlou e. Mei tang da khou tei kumna seminar tuang part khat swna gangmei ganv khou tei leiriangmei tuang speaker hei Kukhwanpou Malangmei, kamei hei Pou Jadonang kai tuang kakai chana puran tuang zeiriang the. Kumna Malangmei kaikhwang tuang president swna phungc bammei, katei rana Puiluan khou tei rana kumna kai rana mei tuang zimang tei kaina mei tuang seminar tuang lat tana sa makna ma date 9 puni hei dungc kaduai da ri kan anu pari pei da ri kan la the, kai chana ganv nei ni kai e. Kumna kapa khang the twna kai chana ganv nei ni kaina anu ganv hei khou karana hei pei rani kai dilou tuang cham khou pari la khang twna lu, alu zik pamei kamei ni, kamei hei hei pei rani kai dilou foundation zam chairperson the. Mei duru khou lu phom tuang ni general secretary swna ni Manipur tuang phungc bam tuang the. Hei tei ni gang tanglouna khatni kazam cousin sister ni kapa khang twna gangna kanu guay hei mei duru tu khou Siguiluang khou rana bammei chai tei ni ganglouna kumna kanu guay tei duang khou na kanu ganv charuk hei anu zimang chang dungc cham mana pari para hei Lungkaumei tuang, Puiluanmei tuang, Haipou Jadonang tuang pari, khou karana hei pei rani kai dilou tuang pari hei seminar nunc khou samei tana nap makna mei tuang pari kathaymei tuang kaganv ni kumna taanc chuina talou kan the. Khou karana lungc gangmei khou lairik khou hi ramei uza gangmei hi kamei, khou karana beibaihmei nunc guay khou hi ra kummei nunc guay khou tei Hindimei nganvna hi e. Hindi khou Jagadamba Mall lena Hindi khou ni mei tuang ram hi e, hei pei rani kai dilou tuang ram khou ni, kumna mei hei som kamei rui kena hi e. Mei tang tu khou Kusumlata rui kena, Kusumlata Nair rui kena rani kai dilou tuang lam khou ni hi e. Beibaihmei tuang jaga khou ni bammei guay rui hina bammei rung khou ta kanu guay rui mei pari hei la suina laarouna kumna talou kan the. Mei puni tei rana Haipou Jadonang khatni hei pei rani tuang pari ni laarou kan the. Hei puni tei puimei tuang pari khou tei ni, how puni tei ni mei ra chau nka rui kamei president, Npui Naga Union tuang ni kamei rui Npuimei tuang lam khou pari tei ni kumna mei la chuina laarou kan the. Mei puni tei Doctor Gracia ni doctor tuang lam khou ni laarou kan the. Kumna riangmei tuang tingmik khou tei maansei ganv khatna sini absent sw makna mei khang tei rui sadanlou bammei tuang resource person nunc guay tei khat sini absent sw makna mei puni tei gang chuina kei ganglou the. Kairuang bai baina du duna gangmei tuang the. Kanu guay hei duna gang tipui zaeng khou rui zaeng na khat tuang journey de the. Zaeng na khat tuang journey hei gang da rui na, nakhwan tinganv how da rui na kanu hei tatmei ganv khou, han datmei ganv kanu zimang chang khang lou khou bu khou tang e twna, kumna gayna tang na the twna kumna salou the. Mei tang da khou second day puni tei kumna talou the. Second day puni tei tatmei ganv khou tei apou Kaikhamang Daihmei, Liangmei tuang pari tei kamei kai laarou the. How khou rui na Meibuan Phoumei, mei kaina pari laarou the. How khou rui na mei tang da khou gana pari hei laarou damei tang khou tei rui na samdalouna, sarou khang twna, mei tei sadalou twna, sarouna, kanu guay katei gangna mei tuang kamung puni hei gangna kai sarou tho. Na tarik puni, larai swna, tarik hei schedule di thu kasiamna pin the, tiki thu, seminar kum taanmei ganv khou thu gang tanglou o twna. Gang tanglou twna samei ganv khou tei, gang khatna sini mei tei absent swrou makna, ganv ni gang chuina gang ganglou the. How khou mei ganglouna, mei tuang cham guay tei, Liangmei tuang cham pari tei ni, hina ken tiilou the. Hina ken tiilouna mei tuang lam guay khou tei kumna taanna, sichuina swna kumna Liangmei tuang pari khou, Liangmei tuang leaders nunc guay tuang cham guay khou tei ni kumna pari laarou the. Liangmei tuang cham guay khou tei kumna pari laaroumei ganv khou tei ni, pou kai kha kamang nina hiroumei khou tei, Liangmei rui lungcthaumei tuang cham khou pari kamei kumna laarou the. Mei rang khou hei, lu nganvna kamei hei Great Awakening samei tuang, mei hei Jubilee khou, Christianity in Zeliangrong area twmei hei 1915 khou 1971, mei nganvna Tamenglong headquarter khou pat kamei tuang lu, mei zam lu tei nganvna kumna kamei lu ni swan dauh rou e. Mei lu khou pat kamei tuang lu tei ni kumna kamei lu tei ni kasuanna sarou the. Kanu tuang pang khou hei kumna R Taleping, mei tuang pari hei akhatni Tengkhammang, Atang Khulian tuang pari kumna larou the. Khou ruina mei khou kanu tuang leader nunc guay hei Lunglinbou, Chalunmei, Athiubou Daihmei, khou ruina ID Dizuanang, khou ruina M Tundou, Tundou hei taw, khou hei Centenary khou Zeliangrong Union tuang president phungc dumei khat the. D Dikambui, Dikambui ni president phungc dumei khat the. Khou ruina Z Mangaibou Niwmei, Awangbou Niwmei, khou ruina Mani Charenamei, Mani Charenamei hei taw 2011 khou act swna lapat rana 2012 January bu khou gazette swna phung kamei, Pui, khou ruina Kabui Ruangmei, Liangmei Zemei zam tribe recognition tei mei hei Mani Charenamei gang talou tuang e twmei tuang lam ni kumna sarou kan the. Mei rang khou Z Kikhwanbou hei lung lam guay hei kumna pari kumna larou kan the. Hei guay hei larou kana mei panei tei Doctor Lunghim Ruangmei, Assistant Professor, Manipur College ni gangna pari guay hei kumna lasuina larouna mei khang tei ni lwmmei pang khou kumna pari hei larouna kakhang thu kaganv hei mpeyna duina phang nung the, kumna khwan sina kamei pari tei lasuina larou kan the. Khou ruina Abung Thomas Thaymei kamei hei General Manager DIC Tamenglong Noney ni kaganv tei kumna gangla rou kamei ni entrepreneur tuang lam khou kakai kaikhut lana baihbaihmei khou taanv bammei guay tei kapari tei kum lasuina kum larou kan the. Kumna mei zaeng ni nei taanvmei ganv khou tei kum ganv khatna sini mei hei resource person hei absent sw mak khe. Khamliangmei tuang tingmik khou ni Lourei khou thu Ramtahung Niwmei Vice President, khou ruina Zemei Naga Council Manipur hei lou tuang e, kumna khwan sw thu sei hei kanu guay pang khou tei ruina adjust sw tei ruina ganv khat thu suaimei kai ni the twna kumna kaina sei hei Samlu Niwmei hei kamei kai pi tuang the. Samlu Niwmei hei kamei kai ruina kamei ni mei tuang pari guay hei kamei kai larou the. Kamei kai datmei ruina pari hena kamei rui gaidanmei tuang pari kamei phungclou the. Kumna Samlu hei Zemei Literature Society textbook developer khat, Zemei tuang textbook tuang lam khou taanv bammei khat the. Information and Publicity Secretary swna Zemei Council, kumna Zemei khou aram baihmei rui kachammei khat nai. Tabui zaeng cho tiki arammei khou Zeliangrong Union tw bam ganv khou Assam, Manipur, Nagaland twna sa bam khwan e tiki thu, mei Assam, Manipur, Nagaland state kathumhna zam pari sw la bam khwan e. Tiki thu Zemei Council sai kanna thu North East India twna sa e. North East India kanna thu broader mpeyna pakna Zemei Naga Council na zanc bammei, thuan bammei tuang zanc hei North East India sai thu entire North East hei, including Sikkim mi sai thu state tachat khou across eight state khou cover sw bammei tuang area swna kum pat le. Baihbaihmei jati ni kanu tuang jati tuang association hei thuanmei ganv khou, kanu tuang association thuanmei ganv khou North East India twna sa e. Kumna akai rammei tuang association thuanmei ganv khou ruina Assam, Manipur, Nagaland state kathumhmei tuang coverage khou sa e. Kummei ta kai tuang state guay hei thu state kathumh khou tuan bam mak kum, anu class school chamna bam ganv khou ruina taw nganvna Assam, Manipur, Nagaland twmei tuang lakang hei swna bam e. Mei hei across country, ataw hei Delhi khou Burari khou kairuang swna lungc the, Bangalore khou kairuang swna lungc the, aram Ruangmei nunc hei, Zeliangrongmei nunc guay hei. Mei nunc guay gang di thu Zeliangrong Union ke across the country, whole India zam swna Zeliangrong Union, khou twna India ta bam sin nuh pu tuang the, kum zaeng khou sei nganvna Zeliangrong Union ta Assam, Manipur, Nagaland khou na tuan mak ge. Mei hei dai pana broader uaimei khang ken darkar nai the. Kumna khwan sin thu Zemei Council thu North East India ta sana karu hei ZCNEI twna kumna lou the. Kumna Samlu hei kanu katangam tuang kairuang taanvmei tuang pari khou Nagalong na Magulong Road construction tuang pari khou ni kamei lasuina kani larou kan the. Mei guay hei kumna ganv khatna sini absent sw mana kum larou the. Mei da khou sei tuang tingmik khou, sei tuang tingmik tuang kaganv khamliangmei tuang tingmik khou kumna Samlu hei kamei program hei kazam tarn luaina tatna khwan sini bam du khammei Doctor Henry ni kumna kazam lam khou gang larou the. Kumna taw pou Thoni Kamei ni social activist swna taw Zeliangrong Union akhatni sports mei baih baihmei nunc khou kaman gangna taloumei duhmei guay ti hei kumna taanc chuina taloumei tuang ram tei pari tei lasuina larou kan the. Mei guay khou laroumei ganv khou ta sei hei Grace Dangmei tuang pari nganvna kummei gang patlou the. Grace Dangmei hei Kumna kamei pary lau the, mei tuang hei, kamei Churachandpur district, district tuiti ram thei khou bammei karuang ram hei nam than swna patna Dimdailong na sa e kanu hei. Dimdailong twna mei hei Charung khou dang bammei karuang khou the, Grace Dangmei hei. Kumna kamei football tarimei tuang lam khou ni, kumna baihbaihmei tuang lam khou ni pary laa suina laa rou the. Sei laa sui laa rouna sei hei nai bammei tuang record nunc guay hei recording ni sw rou pui tuang the. Kanei hei khatna live coverage, live telecast sw e. Kaneimei swna sound hei sabakmei guay ti hei kumna hei tungana kumna recording sw e. Mei hei kumna deliver sw kummei tuang speaker nunc guay tuang kalang kalang khang lang dana mei hei kaganv timik tungan tunganmei tuang timik khou mei speaker hei tungan tungan mei hei kaku dana mei hei Sung Sung Enterprise tuang television khou tei kumna patna kum bam kani the. Mei guay hei seminar khou taanc kummei sa kai kummei tuang lakang kaman kung kummei nunc guay twna kung liang namei tui zaeng sw tiki schoolmei khang karai daramei tuang, maan daramei tuang asset hei kumna seminar khou laa taw e. Kummei zaeng khou ruina seminar khou za sa kummei ma, resource person hei ganv lu kha bu ruina ganv ta sa ganv padeih ruina first padeih the, ganv padeih khou rui dora ni the sei kathumh. Altogether 21 resource person, 11 resource person le saroumei tuang lakang guay hei akhat le khat le sa kummei tei ni khat cha kacham mak ge. Mei guay hei kachammei tabui cho tiki mei tuang asset hei schoolmei tuang mpeyna kainamei tuang asset di the twmei kumna laa taw e. Kummei zaeng khou ruina mei guay hei seminar khou laa roumei tuang lakang guay hei kumna recording sw roumei khou tei ruina text swna kasem padat nai bammei tuang literature swna tiigoumei tuang hard copy nunc guay khou ruina kasem padat kinmei record swna kasem lana documented copy swna kumna kasem lou khang twmei kachamzan thau pui tuang e. Mei tuang asset hei kasem thaumei ganv khou masei guay ruina taanc kha roumei paan khou ruina sei seminar hei 10 khou ruina lum mak dak dana kagam kabam jaga ni zaucroumei ganv khou dora nei meic bol lina sa kan e. Meic bol le saroumei hei heikumhmei tuang daihaumei tuang seminar talou bammei tuang kamung hei thu centralize swmei masei guayna rui gang khou kadaw charapmei tuang Imphal khou taanc bam khwan hei thu gana ni pui tuang e tei thu Luangsai tuang jaga khou taloumei ganv khou kabam bai bai bammei guay rui thu gang tang ngammei azuh ni nai e. Kummei tuang kaman kummei tuang seminar hei kaidai zaeng khou centralize swmei tuang jaga khou talou thu gana ni pui tuang e twmei kazam comment ni tirou e. Kumna mei tuang series nai ta kei tuang e, sei ruina series 1 e. Series 2 gang damei ganv khou chitharou dumei azuh ni peyna nai di he. Gat bammei tuang ganv guay tu ni mei hei cover sw dat ngam khang series 2 khou, series 3 khou gang le kena mei guay hei gang na khang the. Kum zaeng khou ruina puiluan khou tei ni, puiluanmei kairuangmei guay tei ni ngammei tei kai thang the, kai tang ngam mak sini kairuang khou gang na kana, kairuang gang tang na kena recording sw sw ni ne twna kumna chamdana kasiamhlou pui tuang e. Kum zaeng khou ruina mei guay hei taloumei, sarou kummei kaman kukmei guay hei tirou bammei, contribute tirou bammei guay rui khou ni Ravguangc tuang siam gay ni tirou ni sw kru tho. Kum zaeng khou rui sei seminar twmei khou ruina ai rui mei hei dui nina resource person nunc guay ruina sarou kummei tuang lakang guay khou tei, kanu guay ruina sarou kummei tuang lakang, tiroumei tuang lakang guay khou tei kaman kukmei tuang bazar khou, online khou phu twna latow daramei tuang, mei tuang kaman kukmei tuang document guay latow the, thuan ni thuan ku the twmei tuang lammei sarou the. Kum zaeng khou taw thu kham keymei swna principal tei vote of thanks tirou tho. Kumna taw hei tirou kan e ti thu kumna Lungsai Chikauhmei pastor ruina closing prayer tei karumlou khang the. Kumna kaganv tei principal tei kanlou tho. Gay the. Meic guayna mi tuang seminar hei gayna luisin key dina neihla khang the. Khatni zaeng gaymei tei meic guayna mei tuang zaukum khou, howmei ganv khou mpeyna neihlamei nai the. Mpeyna thuanc ku the, thuanc ku bam kan e twna ni ai kumna meic guayna mei phaan ni salou ni the. Kumna rey tap tawmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta aniu thuanc ku kho. Sei lui mei aniu school ruina raenglouna bammei tuang mung khou hei Ravguangc tuang suaihiam paan khou ruina meic guayna ta zay guang kariu lana mi tuang mung hei zaeng ni thumh kaimei swna, asei khamhliangmei tuang tingmik swna asei nganvna zay kailou bammei Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou mi tuang program kahaw rap twmei ganv khou chief guest gangna swloumei, guest of honour, khatni resource person, kaniw ruina kaniw tuang chinmei kaganv, kapeng ganv kaguay kai palouna mi tuang school tuang seminar naina bammei hei meic guayna khang ruina kakhatlouna guang tangclouna bam gaymei aniu tuang chairman Gyasu Foner khatni resource person kaniw guay ta ni thuanc ku the, neihla the twmei hei kumna salou ni e. Mei na ramh makmei kailuang kailuang tuang khunpu khalek swna bammei village authority nunc, namei thei pastor, deacon, society tuang leaders nunc khatni representative swna gangna bam gaymei delegate kaguay, puipu kaguay, na nunc kaguay, nangniw ruina thukmei tuang kaganv hei tina tinthuilou khang, mi tuang duan hei tina success swlou khang rui twna nangniw tuang kaganv, kungmei ganv, chinmei ganv tei aniu khang kailoumei khang ta ni thuanc ku the twmei hei kum salou ni e. Kumna sei mi tuang mung ruina raenglou tina aniu taw thu aniu thay the, aniu tuang leaders nunc hei thow cho, aniu khang adih phauhna khang kat patna talou kan cho twmei tei aniu guay kingtowlou the, zat padeih tuang aniu khang phungc gangloumei resource person nunc guay paan khou ruina aniu gay gaymei aniu tuang zat ti hei tina dai thau khang, tina kasiamh thau khang twmei tuang lungning khou naina bammei tuang leaders nunc guay ti hei aniu kathai lana kage naimei aniu kathai chamna meic guaynamei khang gaengmei tei laa tow kan de twmei ta ni, khatni meic guayna gangna laaloumei khang ta ni thuanc ku the twmei hei azat rui kum salou ni the. Kumna aniu nam kaigaylou ning khou naina bammei school, Veni School ni sei, ni tuang chairman rui sa khou kumna kaniw guay ni gang tangclou e. Khatni aniu tuang father khatni kaniw le gang chammei sir le kaniw guay ta ni thuanc kumei ndauh e. Meic rangmei sei ageng zaeng khou bam bammei kaguay khatni mi tuang mung ti hei live khou thalou tina, YouTube khou thay mak ge, ISTV khou thay mak ge, live zaucna bam gaymei guay, nangniw guay ta ni thuanc ku e. Nangniw tuang kaganv tei tii palouna mi tuang mung ti hei changkuamloumei khang ta ni thuanc ku e twna online khou zaucna bam gaymei guay ta ni ningtowloumei tuang e. Kumna aniu tuang chairman rui sa khou kumna next tuang episode hei ni mathangc mathangc swna taanc kei puni. Mei khang suang gayranv gayranvmei ni taanc keina bam puni. Kummei zaeng khou ruina meic guayna cooperation tii duanglou dana mi tuang gang dat datmei tuang ganv khou ni meic guayna kalummei le kazauhna khwanna bam kho twmei hei ai khamhmei salou ni the. Kumna khamhliangmei khou swna slogan khatna kaulou kho. Ai ruina ring talo twna salou e tei meic guayna Zeliangrong, Zeliangrong salou e tei ring talo twmei hei meic guayna kum kau chamlou kho. Kumna meic guayna dungc rina khang them ta khat ding thau kho, aniu tuang zat khang ruina mei tuang slogan hei kau suina kaulou kho. Zeliangrong! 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 Okay, thank you. Meic guayna dungc kanlou dat pu tho. Kum kani thei, taw thu lui makmei tuang kaipat sini, aniu tuang resource person khang, nai khang, school ruina chamdalouna bam e, mi hei la kalou pu diu khang zaeng huay e. Aniu tiiluimei puat thu ramh mak khe tiki ningtowna bam e, nang tuang kaman kungmei tei zianna ningtowna bam e twmei tuang hei salou ni tuang the. Magam guangcdic khou rui, thauna, kau katip thau tho, gudi khou rui puan piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Zeliangrongmei chabun chana guay rui, taanv bammei hei laaloumei khang ta neihla the, thuanc ku the twmei hei salou ni the. Na khamliangmei khou sei guang tangna bam gaymei guest nunc guay, khatni puipu swmei, khatni nac nunc swmei, mi khang ruina kaganv sinna, kaganv tiipatlouna, gang tanglouna bam gaymei guay, khatni aniu khang, mi hei luai datmei ganv khou, aniu lu lat hei ni, aniu tuang Zeliangrongmei tuang zat khou swna, lu lat thaymei, suan chuimei, instrument sin thaymei, kaniw guay ruina ni gang tangna bam the, kaniw guay tei ni mpeyna thuanc kumei ndauh e, khatni kaniw ruina mi tuang luai rapmei ganv khou hei meic guay ni le, lu suan chammei tuang kaganv tei ni laa puni, kumna meic ganv tei ni ai welcome swloumei le kazauhna thuanc kuloumei hei salou ni the. Kumna meic guayna gangna bam gaymei maansei kaguayna ruina, tusi zangsimei nap ganv na sini school piak thangc ruina chamdalouna bam e, mi hei laakalou makna talou puriu twmei hei school piak thangc ruina kumna kaluai dana kum salou ni the. Meic guayna tusi tu gay, tu cham rap rau nam guayna piang cham di kho twmei hei neu luaisinmei ganv khou kumna ai mi hei taw remind swlou tuang the, thuanc ku the. Taw thu kummei the aniu tuang former pastor sir tei ruina guang tangna aniu tuang closing prayer tei laaloumei sw kan di. Loumei aniu Pu Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna sei zaeng ni thumh ta kaimei tuang seminar khou hei, maansei kathuicna ta gayna, lamrainamei khang ta thuanc kumei swna kalum changmei mpeyna piu kai khou. Tingsaengzaeng ringhmei, ngamparymei, Ringpu ringhmei Ravguangc, nang zauzian daih mpan rui sei aram lungsai sing khou, Little Shepherd School khou, zaeng ni thumh ta kaimei tuang seminar rung khou hei nang zauzian mpan rui maansei kathuicna ta khalou duaklouna gayna kaimei khang ta thuanc ku the. Resource person kaguay rui nina aniu khang kage nina mei gaymei lat dilou the. Mapuamei kan dilam tuang lat kaguay aniu tuang lungning khou ningtow kagang thuicna khou aniu taanc panuh khang nina tuang ningting gaymei aniu tiilou o twna dam tuang the. Kaganv kaguayna silana bammei aniu Pu, tingsaengzaeng ringhmei, nang ta kaganv ma thuanc ku e. Amen. Ripi rui changdailoumei khou, makam guang hei pou Jadonang, British mei nei kei tat mak khe, twna bammei ganv khou, hei pou rui kathau tina, kakhuk kanna pak kan e, o British mei makam khou rui. Tingthin kan e, ganv kei kan e, hei pou muang khou rui, tii kung padeih khou.